Muai faatalofa atu i le Suafa Manumalo Iesu Keriso i lenei taeao matagofie, lenei taeao totoa ma le taeao manino mai le Atua mo i tatou. Ia faapena foi ona ou faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, tama ma tina matutua maua mai lenei avanoa tatou te mafuta ai foi i lenei taeao matagofie mai lona agalelei ma lona matagofie mai lo tatou Atua. Ou te faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia, matou te faatalofa atu foi i le paia lasilasi i susu i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua o lupe faalele o le Talalelei, faapea foi ia ao faalupega ma o latou faletua. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, amata mai le ao o le tatou Malo, le Afioga i le Tuiaana, le Tama Aiga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Afina-sualauvi le Lua ma lona Masiofo. Faatalofa atu foi i Sui Tofia, e faatalofa atu foi i le tatou Malo, le Tamaitai Palemia, aemaise foi le tatou Malo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma Vaega Faaupufai a le HRPP o lo o latou agaia le tatou Malo mo lenei taimi. O le paia maualuga lava lea aua le aiga ma latou tama, o tama foi ma latou aiga, aemaise foi le saofaiga i le pito i luma o Samoa ia te oe Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia le faagaloina foi le tatou motu mai Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, ia faapea foi le Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai, Senate po o Senetoa, le Faigamalo a Amerika Samoa. Ia o le mamalu maualuga lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui ma le Launiu-na-Amotasi, Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa, o paia faataotooto ia o si o tatou atunuu. E le gafataulimaina i le tatou polokalame nei o le maleifua mai i Ausetalia ma Samoa ma isi itu o le lalolagi, pe oo i ai le tatou tautalaga pe le oo i ai, e le toesea lava le tou paia ma tou sa Samoa. Lenei itula matagofie ua tatou mafuta i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o le tatou polokalame masani foi, lea foi ua tatou latalata mai foi i le vaega latalata i le faaiuga foi o lenei vaiaso, ia, e foi lava le viiga o le Atua ae tatou fiafia, maua le avanoa tatou te toe faasoa ai foi i lenei taeao matagofie. E i ai foi nai suiga laiti o le tatou polokalame o lenei aso. Ua outou silasila mai, ia, ua le atoa atu le saofaiga i lenei taeao, ia ona na i totogia le malofia, ia faapena foi ua le auai mai ia le tamaitai o le Maota, ia ona i totogia le malofia foi faaleaiga, ia o lo o faapena ona tuuese atu ai se taimi o luma tatou toe mafuta, ia po o se aso lenei vaiaso po o le aso lea vaiaso, e le o mautinoa, e fuafua lava i le faasologa foi o tuatuagia le malofia o le tamaitai o le Maota, ia le susuga ia Ae Ainuu. Talitonu foi lava, ia tatou auvaa i lenei aso, ia na o Toleafoa lava, ia faapea foi le atalii ia Mike. Ia, maua se agaga fiafia i lenei aso, ia tatou maua se aso. E i ai nai suiga foi, ia le afioga foi po o le tatou tusitala ia Atatanoa Tesa, ia o nei o lo o faapena ona faauuina ai ia lona alo tamaitai, ia o nei e taimi muamua lea o le a tu ai i luma o le Faamasinoga Lepa, ia o avea ai o ia ma tamaitai loia. Ia o le agaga maualuga e momoli le faamalo ma le viiga sii i le Atua ia Atatanoa ma taumafaiga o i ai lenei tama. Ia talitonu ia o faiga ia o aiga e manuia e faavae i le Atua, o aiga e savalivali i le amiotonu o le Atua, e fua mai foi e fua lelei, fua mai foi matagofie e faafiafiaina matua. Ia o le tamaitai la lea, ia ua i ai foi le loia i le tatou polokalame, ia pei o le alo o le Atatanoa Tesa, ia ua fiafia lenei taeao. Mo foi ina matatanoa se taimi foi i luma, ia, mo le avanoa e talatalanoa ma Atatanoa Tesa, ia, o le a lava le tulaga i ai, ia, manaia foi nai mafaufauga na e fesoasoani foi mo i tatou i le tatou agai i luma. O nisi o tatou faasilasilaga e le i tatou le amataina le tatou polokalame, ia, o le a maua foi se taimi e faatalatalanoa ai foi ma le afioga i le Hero, ia, le fetalaiga foi ia Lealailepule i lenei taeao, taumafai e fesootai a tatou paaga, ia aemaise foi po le afioga foi ia Tiamalu Matua. Ou te iloa o lea ua sauni mai ia le afioga i le Hero, faasolosologa lena o le tatou polokalame, ia mau mai pea le nofo, ia maua foi se polokalame fiafia, ae o le a tatou muamua i se viiga a le Atua, ia viiga faaleagaga, ia ona faasolosolo atu lea o le tatou polokalame. Mike, ma se tatou pese faamolemole. Ua soona olioli nei lou loto ia Iesu. Ua ia faaola ia te au, ona le pese fou. Pese, pese, aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. O le tautotogo ae la au lou ola ua fai nei. la o lou agaga oe agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. Ia tupu ola ola mai se pama ua toto. O Iesu lava le pogai, o lau amio fou. Pese, pese. Pese, pese. Aleluia, o le la o lou agaga oe agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. O heli la leo laga nei atoa le atali. O lo le tofi e lelei, o lo ua mausali. Pese, pese. Pese, pese. Aleluia, o le la o lou agaga oe agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. Ua soona olioli nei lou loto iā Iesu. Le viiga lena o le Atua na saunia e le aufaipese o le lesina o le filemu. A le aufaipese, o le aufaipese lava o le tatou polokalame. Ia lea ua tatou oo mai i le tatou vaega o le faapena ona tatou talatalanoa foi ma faasolosolo o tatou mafaufauga, ia se mafaufauga foi faaleagaga faapena ona amata ai le tatou aso. O a foi se mea ua tatou mafaufau ai, ia o mea tatou te mafaufau faatasi ai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lea aso ma lea aso iā i tatou. E le manatu maualuga ia tatou tapenaga foi e nisi foi o tatou alafai mai fanuga malu o le taeao fou, ia e lukufau lava ua ala mai o fiafia faafetai. Maua le leo, tilotilo atu i le toalua, tilotilo atu i le ia faapea ia fai le tatou lotu, maea le lotu, ia ti tatou polokalame, ia tatou faalogologo foi po o a foi ni mafaufauga mo i tatou, amata ai le tatou aso, amata le tatou aso i le Alii. Faapena foi Toleafoa, ala mai foi Toleafoa i le taeao, toe mafaufau foi, po o le a foi mea amata ai le tatou aso faatasi o tama ma tina matutua, uso ma tufaafine ia Keriso, ia ovea le tatou polokalame tatou te mafaufau faatasi ai i le Atua i lenei itula. Maua se lagona po o se mataupu tatou te mafaufau ai, maua mai lea i le feagaiga tuai. Maua mai lea i le tusi o le Faataoto lona mataupu 17, ea lona fuaiupu e 7 ma le 9, lea ua manatu tatou te talatalanoa ai. Nai vaega ia mai le fuaiupu e 7, mai le Faataoto 17, lona fuaiupu e 7 e faapea, E lē ono laugutu, e lē ono i laugutu o le vale ona tautala i mea e sili ona lelei. E lē ono i laugutu o le vale ona tautala i mea e sili ona lelei, ae e matuā lē ono laugutu pepelo i le Alii. Manaia foi ia laina o lea Faataoto e tatou te talatalanoa ai, ia le faauigaga foi, po o le a foi se lagona e fesoasoani foi mo i tatou. Tele o taimi tatou te faasoa lava, ia o le ala i le koluse, o le tatou faamoemoe o lo o faapena ona tatou galulue faatasi. Tele o mea tatou te feoeoeai ai i lea aso ma lea aso, ia e auga lava le tasi o le tatou malaga sa, ia po o le tatou malaga foi o lo o faamoemoe o le hope, po o lo o i ai le tatou faamoemoe. Mea uma tatou te finau ai, o lo o i ai totonu ma o lo o afifi ai le faamoemoe lea o le lagi. Lona uiga tatou te finauina le amiotonu e ala i nei mea o polokalame, a o le taunuuga lava o le lagi. Lea tatou te talitonu o i ai le faaolataga o Keriso. Lea la ua aumai se mafaufauga mai le tusi o Faataoto tatou te mafaufau faatasi ai i le Faataoto le 17. Ia, a o lona fuaiupu e 7, fai mai, E lē ono i laugutu o le vale ona tautala i mea e sili ona lelei. Ae matuā lē ono laugutu pepelo e le Alii. Se manatu faatauvaa i lea lagona, e iloagofie le tagata pepelo i le sumalie o ona faaupuga po o lana gagana. E iloagofie lava le tagata pepelo i le sumalie o ona faaupuga po o lana gagana. e inosia e tagata, ae e sili ai ona matua inoino le Alii e faafesagai ma lea ituaiga tagata. E iloa le tufanua i lana tautala, ae iloa le tupu i ana aga. O mafaufauga ia mai i le tusi lea, po o le laina lea e fitu, o le Faataoto 17, a o le, o le laina ia, po o le fuaiupu e fitu, e ese foi le manaia foi le faatulagaga, ese foi le matagofie, ese foi le malosi o le feau o lo o aumai ai, o lo o momoli mai ai e tatou. Ioe, e le ono i lau gutu le vale ona tautala i mea e sili ona lelei. E tautala le vale ia i mea leaga. E le ogomea le vale e tautala i ni mea lelei. Ioe, o lea ua tatou vaavaai i, i, i le upu faa-Samoa le ese mai, e iloa le tufanua i lana tautala. Lona uiga, e tautala lava le vale i mea leaga, mea pepelo, ioe, mea sese, faitala faatupu, tau faaleaga. O mea na e tautala ai le vale. Ae le ogomea la le vale ona tautala i ni mea lelei. Mea lelei ai se faamoemoe. Ioe, ae matua leona lau gutu pepelo i le Alii. Lona uiga, afai la e maua i le mea lena, matua le ogomea lava kamaga i luma o le tatou Atua. Matua inoino i ai le Atua i se tagata ae faapena, faapena se mafaufauga mo i tatou. Tatou te finau, tatou te aua ne i o tatou faavaivai i le tatou finauga. Ioe, ua tatou iloa o le tele o le taufaleaga, o le tele o le laugutu pepelo, o le tele o folafolaga pepelo, o mea na a le vale. O mea na a le vale. Aua foi e le tautala i se mea e lelei ai se mea, ae tautala e faasese ma tala pepelo. Mea foi na ua safa ai le tatou atunuu i le taimi nei, ua safa foi ma tatou, aafia ai ma tatou aiga. Ona o le a? Ona o lo o tautala mai le Faataoto ia i tatou, e le ono i laugutu o le vale ona tautala i mea lelei, e mea sili ona lelei. Ae na faapea e tau tatala sao tagata nei, ioe, ma e o ese ma le laina lea, ae omai latou i luga e tau tatala pei o mea lea tatou te taumafai ai, i se ita na vaivaiga, atonu ua manuia tatou, le toe maua se feitaga'i, felotoleagaai. E mafua uma nei mea uma ona e le ono le laugutu o le vale ona tautala, ona o le le talanoa i mea lelei ma mea sao. Ioe, ae talanoa i mea e faatupu ai masaiga ma vevesi ai. Ae matua sili ona faanoanoa ai ma le fiafia ai ma inoino i ai le Alii i ituaiga tagata faapena. Lea la ua i ai le mafaufauga ia tatou i lenei taeao fai mai, e iloa gofie le tagata pepelo, e iloa gofie le tagata pepelo i le suamalie o ana faaupuga. Ioe, ia ua tatou iloa lelei faaupuga, pei foi o faaupuga ia na fai e le susuga ia Laauli lea na tatou faalogologo uma lava i ai i lona leo, Samoa, o le a tuu atu, o le a tuu atu miliona i outou lima, ioe, e pule outou, e le tau fai atu le Malo, ioe. A o fea e alu ai Laauli ma le vaega e, la e i ai tupe, La e i ai tupe. O faaupuga lena, lea e i ai le tatou mafaufauga i lenei taeao, e le ono i laugutu o le vale ona tautala i mea e sili ona lelei. O faaupuga lea e i nei, o faaupuga foi nei e pei e foliga mai ni faaupuga lelei, ae le lelei. Ioe, aua o faaupuga ia ua faapena ona vevesi ai le tatou atunuu. Ia tatou mataalia la, e le faapea ua talanoa tatou i lea mea faapea o le a, ia tatou mataalia, o lo o lapatai mai ai ia i tatou i lenei taeao, ia tatou faaeteete, aua ne i tatou maua i lea ma'i pipisi o le tagata e tautala mai ae le sao. Ia ae matua sili lava ona faanoanoa, leaga e matua le fiafia ai le tatou Alii, ia o le Atua. E iloa gofie le tagata pepelo i le sumalie o ana faaupuga po o lana gagana. Ia ae fia iloa loa le tagata pepelo, e mafaufau loa i le tatou mafaufauga i lenei taeao. Tagata e poto ia e tautala, poto ia e liliu le aganuu, poto ia e liliu le Tusi Paia, poto ia, a o tua o na mea, o le matua le lelei lava. Ioe, i mea la na e te mafaufau ai, tatou mafaufau ia faamausaliina le tatou faatuatua i le Atua i le tatou mafutaga. Aua tatou te see gofie, tai pei o isi nai tama ma tina matua ua see, ua see gofie ona o lau gutu o tagata pepelo. Ioe. Ia, afai la ua e see atu ai ma oe, talofa e, Ia, ua e afaina atu ona o le a? Ona o lau gutu o tagata pepelo, tagata e fai tala pepelo, faasalalau tala pepelo. Lea ua afaina ai tatou. E le mafai ona tatou alofia na lagona ia i tatou i aso uma. Tatou te talanoa, le taimi ou te saofai ai nei, e sau atoa le feau, faamatala atu o le gasegase na o lo o i ai tatou. Ioe, o le tele o le tala pepelo, tala faatupu, tala e mailei mai ai mea e manao e faataunuu ai o latou finagalo. O tala moni lava ia lea e fai atu. E le faapea ua taua le suafa ia Laauli ona faapea la ia lea, leai, leai, e tautala atu le fua o le mea sao, leaga o le mea lena lea na tupu. Lea ua tatou vaai ai nei, ua leai ni mea. Leai ni mea. A o le uiga o le autu o le tautalaga, le manaia o le leo, le leo na aumai ai le feau lea. Ioe, o le a tufa atu, o le a tuu atu miliona i outou lima, i outou lima. Le manaia le leo, a, le manaia le leo ua see ai tagata. Le mea lena lea e taumafai e faapupula, aua ne i tatou see gofie i laugutu o tagata pepelo. Leaga o mea na lea e faaauai le Tusi Paia ia tatou, e faamanatu. A na faapea tatou te tautatala ma faamanatu mea nei, ua leva ona uma le faafitauli. Ae le mafai ona uma le faafitauli, leaga lea lava tatou te ufiufiina pea. Ioe, ia, na la ua faamanatu mai ai tatou e toe faafofoga mai, e iloa gofie le tagata pepelo i le sumalie o ana faaupuga po o lana gagana. E inosia ia e tagata faapena, inosia e tagata tagata faapena. Ae sili ona matua inoino le Alii faafesagai ma lea ituaiga tagata. E iloa le tufanua i lana tautala, ae iloa le tupu i ana aga. I lea ua tatou vaavaai i le mea lea sa tupu mai i Amerika, tatou talanoa ai foi i nai aso ua tuanai. Ioe, te iloa le tupu i lona gagana. Ia, ae te iloa lava le tupu i ona aga. E te fiu e gagā le tufanua, e iloa lava. O upu na a le tatou atunuu, e iloa le tufanua i lana tautala, i tatou faalogo atu i saunoaga na fai, ia o na e fai ai le fua o tatou. Fuafua ifo lava po o fea le level lea e te i ai. Faapena se aoaoga mo i tatou i le laina lena. Tatou see atu i le laina e 8. O le laina e 8 lea e faapea mai ai tatou, ia po o le fuaiupu e 8, o le Faataoto lea 17. O le meaalofa o le maa matagofie lea i le ua i ai. O mea uma e faasaga i ai e manuia ai. Manaia foi lea laina. E faapena foi ona taumatau ai foi tatou ma tatou mafaufau ma tatou meakasio ai. A tatou faaaogaina le Afioga Paia a le Atua, o le tele ia o meaalofa o lo o mai ia tatou. O lena tasi lena meaalofa, o le maa matagofie lea ua e i ai. O mea uma e faasaga i ai, e matagofie ai. O a tatou meaalofa mai le Alii? Fesili lena, o a tatou meaalofa mai le Alii? O maa tautele, ia, po o stones of great price, ia, ma le taugata ia ua tatou maua. O maa ia e tatau ona tatou saili ai. O meaalofa ia a le Atua o lo o fia tuulima mai e le tatou Alii ia i tatou. Ae paga lea, e fai lava sina tatou paie. Fai lava sina tatou paie, e tatou te maua pe a tatou mataala. Tatou te maua pe a tatou toaga lo mafaufau e finau ia e maua maa taugata ia mai lo tatou Alii. O mea uma foi tatou te faasaga atu e fai ma le amiotonu ma le fiafia, e faamanuia mai foi le Atua ia i tatou. Ia lena, e le o, e le o maa foi na le le finale, o mea lelei, mea amiotonu, mea tatou te finau ai. O maa taua lena, maa taua lena e tatau ona tatou maua. O mea uma foi tatou te faasaga atu ai e fai ma le amiotonu ma le fiafia, e faamanuia mai foi le Atua ia i tatou. E tele ia o angle po o tele ia o mea tatou te mafaufau ma tatou meakasio ai, o meaalofa ia le Atua o lo o aumai ia i tatou, mea lea e taua ai le tatou talatalanoa, tatou fetufaai, faalogologo, ia e maua ai mea lelei, taumafa lelei, e faapena ona fesoasoani i lou tagata. Ia e tautai, o tatou uma o taitai, o taitai o aiga, tatou te finau i mea lelei. Ia, pei o tatou foi mai lava la i lona laina lona iva. O le laina lona iva la, e faapea, O le ua ufiufi i le soliga o le Tulafono, na te saili i le alofa. Manaia foi le faauigaga o le laina lea, i le, pe faafefea ona faauiga le laina lea, o le ua ufiufi i le soliga o le Tulafono, na te sailia le alofa. A o le ua toe ta'u le mea, na te faateateaeseina uo. E pei e lua maga ia e ta'u mai ai tatou i le laina lea, o lo o ta'u mai ai o le ufiufi i le soli o le Tulafono, ufiufi i le soli o le Tulafono, na te sailia le alofa, a o le ua toe ta'u le mea, na te faatea eseeseina uo. Pei foliga mai e se isi itu pe faapea, ia ufiufi le soli o le Tulafono. E mafai ona aumai atu le tala na tupu nai, nai, nai lou tinā. Ina ua, na ou faamatalaina lenei tala i se polokalame ua tea atu, ina ua mili ma tau tutuu mai ni pasi se, se lua e sau mai le itu lea i Moataa, mai le itu lea sau nei i Apia. O pasi e lua ua tau tutuu mai luga i i nā i luga i sau nei i Magafa e alu nei i Apia. Malolosi lava le sau o pasi e lua, ua faa omai lava laua ua leai se taavale, ae sau ai lea o le tama o lou tinā ma le e sau ma lana faamalu, matua si toeaina ua 102 ona tausaga, 102 tausaga o lou grandfather. Ia, ae, ae sau lava le malolosi tele o le savili foi na le lavea atu ai ma le faamalu o si ou grandfather, po o le tama o lou tinā. Ia ma see atu lava ma pau atu ai i le auala ma oloia uma i ona foliga, ua leaga atoa. Ia, e le i lavea la i le pasi a o le pau loa si toeaina i lalo. Ia ua 102 tausaga. Ina ua fai le faamasinoga o le ave pasi, o le ave pasi e alu atu i Niu Sila. Ina ua, ma le, ma le isi foi pasi o tatou i Samoa, ia ai na tafao atu si, si tama i o, ia, mea uiga ai ia tatou. Ina ua fai le faamasinoga, ia ua, ua tumau le faamasinoga, aua e tatau ona, tatau tele foi se sala a le ave pasi lea i aso ia i le faamasinoga. Ia ae le i laua le iuga o le faamasinoga ae soloi ai foi e lou tinā i ona tuli, tootuli i luma o le faamasino. Tootuli lea e lou tinā i le faamasino ma talosaga e manao e faasaoloto le ave pasi lea na maliu ai lona tama. Ia, o le mea sili ona taua faafetai i le faamasino na ia taliaina ia le talosaga a lou tinā. Ina magalo lea le ave pasi, e leai sana sala, e leai foi se taofiga toe foi mai le ave pasi i Niu Sila i lena aso. O le mea la e fai lau tala i le fanau le malia o le matou aiga, aemaise o le matou aiga e tumu i tama, na o lou tinā lava le teine, ae tumu i ia, ni ona tuagaga ua fia, fia taui atu i le pasi lea. Ioe, ae sa talia e le Faamasinoga. O le uiga la, o le ufiufi i le soliga o le Tulafono. O le, o le, o lena, o le agatonu lena o le loto faamagalo. O le agatonu lena o le lausaili i le faamagalo. Ioe. Ia, tele lava tatou mafaufauga faapea, ia, le a le aoga e finale e toe faasala ai se tagata, ae lea ua, ua finale, e le mafai ona toe faafoi mai le ola o finale o lou grandfather. Le aoga. Ia, o mafaufauga na ma tatou. Ae pei ua avatua le mea na e tau faamalamalama ai le uiga o le laina lea, o le ua ufiufi i le soliga o le Tulafono. Na te saili le alofa. O le alofa la lea ia tatou maua. Ia tatou maua, ioe, o mea ua tutupu, faamagalo. O a mea ua uma ona tutupu, tatou maua le loto o le faamagalo. O le ufiufi moni lena. O le mea lena ta o le ufiufi i le soliga o le Tulafono, ia tatou maua le loto faamagalo. O le ala ona avatua le tala lea, ona pei e tau atagia mai ai le ituaiga aikia lea tatou te faasoa ai. Ia tatou maua le agaga lena. O le a le mea ua tupu, tatou faamagalo. Aisea? Ua tatou ufiufi i le solitulafono ona o le a? O le tatou faamagalo. Tatou toe foi la i le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, tautau mai Iesu i luga o le satauro. O le a le saunoaga ma le malelega a le Alii Faaola? Lou Tama e, ia e faamagalo atu ia te i latou, aua ua latou le iloa le mea ua latou faia. E faapena le agaga lea e i ai nei i le laina lea e 9. O le ufiufi i le soliga o le Tulafono, ua ufiufi e Iesu tatou leaga ma tatou solitulafono uma, ae ufiufi e le tatou Alii Faaola. E faapena foi la le solitulafono o le avepasi lea. Ioe, na, na matua talosaga si ou tina ma liga ona i mata. Ai ua alofa mai ai le faamasino le gaugau a le loomatua, le gaugau a si ou tina, ia, ia sao le avepasi. Ioe, i luga o le a? I luga o le loto faamagalo. Ia, o le mafaufau o si ou tina faapea, ia sao le malaga o si ona tama. Pei o le faapena, ae fai mai la le isi laina na sosoo mai ai tua mai, a o le ua toe ta'u le mea, na te faatea eseeseina uo. Ioe, ia, ua tatou iloa uma lava mea nei, o na e agofogofale alu koe e ta'u. Aisea? Ua malepe ai se faamoemoe. Le a le mea lea ua tupu nei i le tatou atunuu? O le mea lena ua tupu. Toe o lava le vaega lea o le FAST. Toe o lava toe suesue masei. Lea la ua tatou te tilotilo ai, ua vevesi ai le tatou atunuu. Aisea? E leai se loto faamagalo. Lea na tatou iloa lelei ina ua saunoa foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, Fiame, le Malo lena, le Malo lena. O le a le mea lea na tupu mai ai le aoaoga lenei ai? Ua faauma uma e Tuilaepa mea uma lava e ui ina tiga ma faigata, le Malo lena. A o le a le mea lea ua fai nei e le Malo, le Faigamalo lea po o le Vaega o le FAST? Ua toe o toe aumai e toe sue mai uma mea ua tea. A, a lea e i ai le uiga lena, o le ua toe ta'u le mea na te faateateaseina, a la lea ua malepe ai tatou. Ua toe suesue uma mea mea, o a ni mea sese, o a ni mea e le maua le loto faamagalo. E faapena la le tulaga lea e i ai tatou. E le faapea la o se molimau pepelo, o le false witness e tauifiufi ai le agasala po o le solitulafono a se tagata ina ia faasalaina. O le uiga moni lava, o le ua ufiufi i le soli, soliga o le Tulafono, o le forgiveness po o le loto faamagalo. O le tulaga tonu lava lena, ia tatou te toe suesue ai tatou ia i tatou, tatou mafaufau, tatou vasega. Ou te le o lauga atu po o fai atu sou motugaafa po o fai atu se malu taeao mo latou ia e le o tatou lea ou te tautala ai. Ia tatou maua le loto lena. E ui lava ina kiga ma faaleaga i le tatou finauina le amiotonu a le Atua, aua le popole, o lo o soifua le Atua. Tatou finau pea, tatou finau pea seia ono tau le taua. Le taua lena lea na tatou talanoa mai le uluai taimi na tatou talanoa ai, o le tatou ala lena i luga. Ioe, o luga o lo o faapena ona tatou aim ai, tatou finauina le amiotonu, e ala foi i le lulu o tatou, pei lenei lulu e faatau, maua mai se seleni, e finau ai le amiotonu, lea ua tautala ai le Tusi Paia i lenei aso, o le ufiufi i le soliga o le Tulafono, na te sailia le alofa. O tatou le saili le alofa. Ua tatou faatea tele o mea, ae tatou saili le alofa. Aisea? Leaga lea ua toe lalaga ai le vaega lea, ua toe malepe ai ma faaletonu ai le tatou atunuu. Le pine faamau ua uma ona faia e Tuilaepa ma Fiame le faaleleiga e lelei ai ia aveese ai nei mea uma o tatou finau ai, peitai ua toe lalaga mai totonu e le alii Sui Palemia, ia faapena foi ia latou ua toe molia ia Tuilaepa, e faapena foi ma Lealailepule. Aisea? I le mea lava lea, fai mai, na te, o le ua toe ta'u le mea na te faateateaseina uo. Ia le mea lena o lea ua fai e le vaega lea, o lea ua malepe ai le mea. Aisea? Ona le maua le loto faamagalo. Ia, o se agaga lena o tatou motugaafa, ia po o le tatou malulu taeao, e faamalulu atu, ina ua taumafai lava e faamatala ina ia maua ai foi sina aoaoga fesoasoani foi mo i tatou, aemaise tatou i sailiili, aemaise tatou tatou te finauina le amiotonu, aua ne i galo o le tatou polokalame o le finauina o le amiotonu aua le manuia o Samoa. Toe faafofoga tasi mai lava i le laina lea 9, o le e ufiufi le soliga o le Tulafono na te sailia le alofa. Ua uma ona faatino e Iesu, faamagalo atu ia te i latou, aua ua latou le iloa le mea ua latou fai. O le e toe ta'u se mea na te faateateaeseina uo. Ia lea ua tatou malepe ai. Ia o le tala lea mo i tatou, ia alofagia e le Atua i Lona Agaga Paia, ia faalauaiteleina, ia Lona lava mana i totonu ia i tatou, ia tatou malamalama atili ai i Lana Afioga Paia. Ia manuia lava lenei aso, ia na taamisi tatou viiga o le Atua, tatou tuusao atu loa i le Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia po o le fetalaiga foi ia Lealailepule, ia po o le hero foi o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Mike, ma se tatou pese faamolemole. A o sauni ia Mike ma se tatou pese finale i ai, ia pei o nai suiga na o le tatou polokalame i lenei aso, ia ua le auai mai ia le Afioga i le Atatanoa le Tesa, a se taimi ona faataunuu mai lea nai ona news e tusa foi ma tulaga finale ua i ai, ia ae o le lea ua maua le avanoa le Afioga ia Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia e avatu ai foi nai a tatou fesili, ia faapena foi ona tatou talatalanoa i lenei aso, manu ua maua le tatou avanoa. Lea ua tulai mai tatou taimi ua 25 nei minute ua tea ai le itula e 7 i Sini, Ausetalia nei. Ia, pei ona fai atu o tatou, ia, mo le tatou aso nei, ua maua mai le tatou fesootaiga ma le Afioga foi i le Failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, e i ai foi nisi o tatou mataupu e ao foi ona tatou fesiligia, fesoasoani ai foi mo le agai i luma o le tatou taumafaiga. Ia, e tele lava mea lelei ua maua e tatou, E pei foi ona fai atu, ia, ua le avanoa mai foi le Afioga ia le Atatanoa Tesa, ia, ona o nei, ia, o tatou momoli ai foi le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, ua faamaoniaina ia lenei alo o le tatou atunuu, ia, a se tasi foi o tama fanau e faasino le Atatanoa Tesa ma le faletua ia Mei Meinata, ia, ua avea nei ma tamaitai loia. Amata atu i le aso nei, le taimi lea le a tuu ai i luma o le Faamasinoga, ia faapena lava e toalima i latou ma nisi foi o alo o le tatou atunuu, ia ua faaeaina, ma o nei tamaitai, ia, tasi o i e fua mai ai ia galuega lelei faamatua, ia, malo lava foi i le Afioga i le Atatanoa Tesa, malo lava le alofa, ia, e sao lava le tala o le fua e te lulu e te toe selesele, ia, amuia foi atanoa ia, ia faapena ona faaeaina nai ona alo, ia, tulaga, ia, o le lumanai lea o Samoa, o ai na iluilu ma talotalo, ia le iloa po o tasi lenei o tagata fai upufai o le tatou atunuu lumanai, ia ua amata atu o latou taumafaiga i totonu e ala i le tofiga faa-loia ma nei tamaitai o lo o i totonu o galuega a le Malo i lenei taimi, ia malo lava atanoa, malo le tatalo, malo le faamaoni, malo foi le tautua i le atunuu e ala i tatou talafou. Ia ae se i vili atu ia le Afioga ia tatou hero, ia po ua mafai ona talanoa mai. Ia pei o le tala atu lena i lenei taimi, afina le mo le tatou afina le le aofia mo le faafofogaaga o le mamalu o le tatou atunuu, aemaise lava tama ma tina matua. Ia ou te iloa o lea ua i luga o le laina Mike, lea ua i luga o le laina ia le afioga foi i le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia po o le hero foi o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, fa good morning atu nei taeao i lau afioga le hero. Ia, lagi o maa soifua maua e lau afioga i le Faasisina. Matulefoa, malo le soifua, e ese foi le manaia o le talanoa i le talanoa i le taeao. Ia tatou masani ai taua o le Aso Sa, a o lea pei ua manaia foi lenei aso, maua ai le avanoa. Tatou Malo vasega. lava le soifua maua i lenei taeao fou i lau Afioga, aemaise foi le tatou au faafofoga i lenei aso. Ia, le tatou vasega, ia, lea ua, le a foi le igoa o le upu foi lea na saunoa ai foi Tuilaepa Hero i le isi aso, fai mai, e faiva ese lou pepe i lenei taeao. Ia. Le alofa ma le agalelei o le Atua. Ioe. Lea ua maua le fesootaiga, ia, patipati mai tatou ia. Ia, aemaise lava ia, ia tama ma tina matua e fia faafofoga, ua tuai tele le Aso Sa mo lau Afioga i le Hero. Ioe, ou te manatu foi o se mea lelei foi lea e toe fetuutuunai ai foi le matou laulau aemaise foi le ata Tesa, ia ua tatau foi ona fai sou aso faapitoa i le i during the week, e le faapea na o le Aso Sa. A, Manaia foi. Ioe, ia lea la se i taunuu mai foi le ata Tesa, ia mo ni avanoa. Ia, o le fesili amata lava o le tatou polokalame e fia faafofoga atu le mamalu o le atunuu, ua ua faaauau lava le fulu ia te oe po o le mea lea ua e see ese ma lena ogasami? Ia, faamalosi lava le mea lea ua i ai. I. Ioe. Faafetai lava, ia, ona o le fesuiaiga foi o le tau, ia, ma le malulu tele i ina ma le mea sa feoai ai, ia, foi o le le lava o le malolo, le, ia, taumafaiga o le tulaga foi sa i ai, ia, aemaise foi le tatou feiloaiga ma le tiga mai sa o atu ai. Ia, o le taimi nei lea ua alofagia e le Atua, maua lava le malosi. E ui ina o lo o pepesi tele le flu foi i inei i Samoa. Malosi lava le flu i inei. Ia, aemaise foi ia le tele lava o maliu, pei ona ta talanoa ai, nai tagata matutua, ia e faaeteete lava. A o le tulaga lea e faaeteete lava, na faaeteete lava nai tagata matutua i le taimi lenei ua matua tele o maliu i Samoa. Aemaise le aumatutua. E tatau foi ona silafia e le au faafofoga ma i latou na e i ai latou tauaiga i inei. Talofa e. O lea matou te iloa ma matou vaaia le tulaga faigata lea i inei i le aumatutua lava latou, i le tulaga o le fulu lea e i ai i inei i Samoa. Ia, e tatau ona faaeteete i le taimi lenei ona ua o faatasi le fulu ma le Koviti. Ia, a le mea la lena lea e tatau ona faaeteete ai tagata matutua i le taimi lenei ma i latou o lo o i ai ia mo ma'i foi lele po o tulaga soifua maloloina e ma'i tumau po o mea faapena. I. O lea na ma atatanoa ma atatanoa e le i afio atatanoa i lenei taeao. O mea se mea e atatanoa le pepesi foi o le faamai lea o le chicken pox, a, lea ua alu atu i tamaiti. Na mention mai la ia te au aua lea e le i fai matou tala fou. E na talatalanoa mai lea i ai o lea na fai mai ai se tasi foi o tamaitai fomai i lana falemai Esme, fai mai o le tele na o mea lea ua i nei o tina, ua toe alu atu la le tama lena i Samoa a Finale Lealailepule. Ia o lau faalogo lena o lea ua e pei ona faasoa mai foi le ia nisi o fomai ma talanoa mai i le tele o le faatupulaia i fanau laiti o le vaega lea. Ia, a lea la matou ou te e lava sou malamalama i ai i le tulaga. Pau o le mea o lea e maua mai tala i fomai i tagata ua asia le falemai i tamaiti aemaise i fanau pepe ma fanau laiti. Ia manatua foi o lea ua leva ona faasopolia le kui foi puipui a i i tamaiti ma tagata uma. Ia, ae le o mautinoa la le tulaga lena i le taimi lenei. A pau lava le mea lea ua tau foi la le fale le soifua maloloina o aumai se ia se aiaiga faapitoa ma se tulaga faapena mo tatou fanau laiti. Po o le a foi le tulaga o i ai le sosolo o le faamai ma le puipuiga e tatau ona faatino i le taimi nei. Malo lava. E ese foi le taua o nai mea laiti ia. Ia, o lea na e saunoa nei a, ia o lo o faasolosolo lava ma faatupulaia pea le malaga o le maliu ma le oti i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ae o le tele lava e le o faapena ona tau mai. O le a sou finagalo o lea ou te faalogo atu faapea ua le toe faalauiloa la mea ia pei ua, pe ua give up le tatou Malo, a Lealailepule. Ia ua le toe i ai foi ni faamaumauga ma ni tulaga faapena, pei lava o lea ua tuusaoloto lava. O le a se saunoaga a lau Afioga i le Failautusi? O le faamatalaga lea ua maua mai, ua le toe i ai ni tulaga ia o lipoti foi ia lea e faia pea i aso taitasi po o vaiaso taitasi. E aumaia ai le tulaga o le aumaliliu ia ma faailoa mai po o ai tonu ia o le a tonu le mafuaaga. Aua o le mea lea lea ua taofia nei sa faatino lava e le falemai ma le lab, falemai ia mo swab, po o fea o le ina ia faamautinoa po o a mafuaaga maliliu ai tagata, nai o tatou tagata, ia e le o toe faia le mea lea. O lea ua taofia, fai si umi taofi. Ia o le mafai foi la ona manino lelei ia tatou po o le a tonu le mafuaaga lea ua televave ai ma siitia ai le tulaga o le au maliliu, aemaise nai tagata matutua i lenei vaitau. O le mea lea e tatau lava ona faaauau pea, fai le galuega ia aua le nanaina pe aua le taumafai e faaufiufi mea nei. E fai lea le mea e tatau ona fai, aua e aoga foi ina ia faaeteete ai o tatou tagata matutua ma i latou foi o e maua i mai faapitoa, ina ia faaeteete pe afai o le tulaga lea ua i ai. O le mea lea, o le aoga lena o le aumai pea o mea nei, e aua le nanaina pe aua le faaufiufia. A lea la e matau atu nei, e pei o le tulaga faigata lena lea e i ai i le taimi nei. E le o i ai foi se tulaga foi lele o le aumai e faamalamalama mai i le atunuu tulaga o le mea lea e i ai i faamai ma faaeteetega, puipuiga, mea faapena. E le o i ai se tulaga faapena i le taimi nei. O le tulaga faigata lena lea e i ai. E le o ni mea e tatau ona ufiufia nei mea. O mea o la e faia uma e atunuu o le lalolagi, ma o le latou matafaioi lea. Aua o le matafaioi lava ia a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Malo, o le fai o le feau, o le ave o le feau faamalosiau, o le ave o le feau mo puipuiga, ia ma tulaga o mea faapena. Ia nofo sauni i ai le atunuu ma nofo ilo i ai i mea e ao ona fai. Malo o le mea lena a le Malo e fai. Ia, pei o mea sili ai ia taua foi nale o le soifua maloloina aemaise foi le ola pena le tatou atunuu. Ia, pei e foliga mai o lea ua give up le tatou Malo i le tulaga lea, a o le tulaga lea e sili ona fia faalogologo atu matou i fafo nei. Ia, o le lipoti, ia, e teitei lava fefeluai fefeluai lava se isi nei. Ia, aemaise vaega ia o le aufasa ia, fefeluai ua tau mai ua leai lona toeaina i Samoa. A, ia, ia ona toe salamo la ia lea faapea, ia, sorry, o le a le ituaiga mea, ae manaia lea o lea ua faafofoga mai. Ia e lelei lava le faafofoga mai o lea ua e saunoa manino lava le Pule, ia ua leai se mea. O lea e fesili mai le matou vasega lea le Pule, e fia maua lau telefoni, e aemaise latou ia mai o i Utah. Ia lea la ou te faapea pe o le vave lava pe la o tau atu i luga o le ea i ai ia latou e i ai se mea e fia talanoa atu ai latou ia o le vaega lea o le HRPP o i Utah, e taoto i ai le telefoni a le Pule? Ia faamolemole a. Ia o e o te fiafia po o ai lava e mananao mai Toleafoa. Ia lelei. O tatou e leai ni mea faanaina. Ia Ma lelei. e o le tatou telefoni foi e aoga le talanoa mai. Ia. Ia o le mea lea lea ua faafetai ia te oe ma le tatou polokalama. Ia. Ona o le matua ua matou talitonu nei. E ese le aoga o le polokalama lenei tatou ma le tele o le faalauiloa lea ua alu atu nei. Pei lava ona tatou talanoa mai le amataga. Tai lava. I le taimi o le nofoai o le HRPP, e le faapea o le nofoai. Te foi lele o alu faasalalauga, o alu atu faasalalauga ia le vaega lea e alii faia le palota talu ai. Ia, ae sa nofoai lava tatou faapea, e le talitonuina e o tatou tagata nei tala sese e avatu, aemaise i mea o fanua. I fanua lea faapea ua tou te omai i Samoa ua leai ni tou fanua ua faatau i Saina tou fanua. Tulaga faapena. Ia, ae nofonofo lava tatou aua o lea tatou te iloa e sese tala. Ia, ae sa tatau ona tatou talanoa i le taimi lea i tagata. Pe o le mea lea ua fai nei, pe o le mea lea ua aoga ai le tatou talanoa, e le gata i lea o faapea foi o tupe ua fai fale o Tuilaepa ma ai i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ua fai teugatupe i fea ma fea, ua sese faaaogaina o tupe o le Tsunami. Pe a ko faamatalaga uma ia lea na alu atu, ia ma faatupu ai le ita i le taitai ma lenei Vaega Faaupufai. Ia, ae nofonofo lava tatou aua o lea tatou te iloa e sese. Ia, ae leai se tatou tali atu. Ia, a o le mea la lea ua aoga ai nei ma lea ua faataua e matou avanoa uma ia e pei ona ta talanoa ai ma le taitai ma le matafaioi a lau Afioga. Ia, aua e faafetai e lolotele. Faafetai lolotele, aemaise foi nisi o i latou o fai ona avatua le tatou pitolaau. Aua o le mea lea e i ai, e taumafai lava ia aua ne i toe avatua se tala faasao. Ae na o tala mai i le isi itu, ia, lea la ua vaai ai, o lea la ua amata ona toe faasaosao ma latou ma silafia le tele o le atunuu, e foi o tatou aiga ma alaala i fafo. So le e matua ese lava tala ia e aumai, ese le moi lea ua tulai mai. E malie se tasi o ulugalii mai Brisbane, ou te le taua le igoa o si toeaina ma si olomatua sa matou feiloai i inei. Ua leva e le toe oo mai Samoa. Ia, matou feiloai lea, ou te le masani ai foi i matou masani ona o nisi sa omai ma latou matou feiloai. Ia, ua tele talanoa mai, fai mai, sole, e ala, o lea ua ma mai nei, fai si leva ma te le o mai Samoa. E ese lava tala ia ma te faalogo i fafo, ese le mea lea ua ma mai ma vaai i ai. Mo'i lelei. Na ou faafetai ua ma mai, ua ma vaavaai, sole, ese le maoae o le atinae o Samoa, ese le manaia ma le filemu ma tulaga o i ai. Ese lava ma faamatalaga ia na matou faalogo o avatu i fafo e tagata nei. Ae lea ua ou fiafia ua ma omai, a ua maua foi faaseseina maua. Faaseseina maua i tala i aso uma, aso uma, i le taeao, aoauli, afiafi, i tala a tagata a le aufai news e avatu i nei ma i latou i fafo. E pei o se latou mea foi lele ua pei se mea ua fai faatogitupe foi lea, pei ua fai faavaega foi lea. Ia, pe ala loa i le taeao, ia muamua ona lau ia mea nei i nai tagata. Ia ua faafofoga, faafofoga nai o tatou tagata. Ua amata ona talitonu. Ua foi le mea lea, lea e i ai le upu le foi lele, o le mea o le tala sese e fai soo e alu alu sao. Alu alu mo'i. Ia, a o le mea la lea ua faafetai fai mai ua fiafia foi la lenei taeao sa matou i Ina ua faapea mai si ia, ua, o le matala lea ua ave i o le matou aiga i o ia e, lea e, ua seetia i tala ia e avatu. A ui ko koe talitonu i tala ia e avatu i Samoa, le pasese au nei tala ko tatou faalogo i ina. Mo'i Ma lenei lelei. mea ua matou omai matou vaai i ai. E ua ka faafetai ai i le taeao foi faafiafia lota loto. Ia, aemaise foi la, i le malaga lea na ou alu atu ai nei, aua o le mea faafetai ai i le Atua ua foi mai, ae toe foi mai ma le, e le leva ona ma foi mai ma le Afioga ia Sula, ia ae toe taliu mai foi le Afioga ia Aliimalemanu, alofa. Sa alu atu foi i Niu Sila e asi sona aiga. Ia, o ia foi lea ua sau faamautu le ma mau, ia, i le toatele o tatou tagata, aemaise nei tatou tama ma tina matutua o lo o umau pea le talitonuga i le taitaiga a le HRPP ma tulaga o le faigamalo sa i ai seia oo mai i le aso. E ese le taua o lea, ia, lana tala foi lea, ua amata ona toe malamalama tagata. Ia, e oo ia na tuai o lea ua, ia, e le afaina aua i le matou foi talitonuga, se tutupu lava mea uma mo mea sili. E aoga foi le tutupu o mea o i ai nei. Aua se i vaai le atunuu ma tagata, e le eseesega o taitaiga sa i ai. Ia, ma le tulaga o i ai lenei vaitau, e aoga foi e fili ai, filitoa ai ma toe vaavaai tagata lelei ma alofa moi ia Samoa. Aveese tagata ia e le moni le alofa o tagata na alu atu i le Palemene, o tagata na sau i i, o le sue o sana mea po o mea a lona aiga. Ae aumai tonu tonu lava tagata o lo o omai e galulue aua se manuia o Samoa lautele. Ae faafetai lava lea i avanoa mea foi lea e le toe mafai ona misi e matou avanoa ia Toleafoa ma Tai lava. Ma le tatou vaega e talanoa mai e oo foi i Taitai Sili ma matou i inei. E faaaoga ma e le toe misi lava le matou, o lea foi o le a amata atu polokalame a toeaiina nei taeao 11 a matou. Ia, e avatu ai foi e faaauau atu lava le matou feau lea e alu atu ina ia faia le matou galuega lea e i ai, o le vaavaaia lea o le Malo leaga ua tele le faaletonu lea e i ai. E feoai solo isi Minisita ma o fai suegatupe ma tafafao, ae tiai le atunuu o lea e matagatia le atunuu. E le masani ai tatou ia mea. Ia, ma le faaaloalo lava. Malo lava. Ia, o tatou ia na fesili mai i le telefoni a le Hero, ia, o le telefoni lena o le 685 7652 948. O le numera lena o le 685 7652 948. Ia manatua la a vili tatou e muamua le 0011, a leai ia muamua le plus, plus 685 7652 948. Ia na ua fai mai le afioga i le Hero, tatou e leai ni mea gaga i tua, o pe te fasi, pe te tautua, pe te SNDP, pe te HRPP, ia o le numera lena, tutusa mai tatou i luma o finale o Lealailepule. Ia, o le manaia le tulaga lea ua oo i ai le ta faasoa. Le isi la mea manua lea ua galo ia te au, na ou faalogologo, se i toe faamalamalama atili mai lava le, o lea ua faatauaina e le tou Vaega Faaupufai ia, ia mo ni lagona e avatu ia matou ia nei i fafo, ese mai ma totonu o Samoa. O le a le saoga o lea mea Lealailepule? Mo le Toleafoa, o le toe saunoa tasi mai lava. I lea ta faalogo atu le mea lea faapea whina le o lea ua ta vaai atu i polokalame a le HRPP pei o lea la fai se fono i le aso 25. Po le i pe se faamalamalama atili mai le taua o lea tulaga. Ia o le tatou fonotaga lea i le aso 25, aso Tofi o le vaiaso fou. Ia lea mo le tatou tagata uma HRPP, so se tasi lava i nei i Samoa ma so se vaega o le lalolagi. O lea la fai le tatou Zoom, ia e toe le toe matimati ai ma toe timata le upega. Ia na outou tatou tagai foi i ai, 40 tausaga o tatou i ai i totonu. Ia, a le taimi la lenei, o lea ua tatau ona i ai se suiga foi o lenei vaitau ma mea ua tumau pei ona tatou vaavaai, ia aoga mea e tulai mai. Suiga o i ai le lalolagi, suiga o i ai le tulaga o faigamalo ma lenei vaitau. Ia ua tatau foi ona sui ia, e i ai suiga i totonu o tatou Vaega Faaupufai, i le faafoeina ma le faatuina ma le faamalosiina o le tatou Vaega Faaupufai i le agai i luma. Ia, ma o le ala foi lea e tatala le avanoa i o tatou sui uma, ia e fai mai finagalo, aemaise lava ia te outou foi i fafo. Ona o le taimi lenei, e pei o le, mai le amataga mai, e moni lava ae sa le tele le sao o le mea lea o le social media, po o faamatalaga ia o upega tafailagi i aso uma ma taimi uma, ma ua update lava ma ua silafia e outou foi le tele o mea. Na e aoga foi le tou tuualalo mai ma le tou fesoasoani mai i le tatou Vaega Faaupufai i le agai i luma, aemaise lava ina ia tapeina le mea lea o le taufaaleaga ma upu faifai, ia ma upu sese ia e avatu i fafo e afaina ai finagalo o le tatou atunuu. E avatu lava ia le tulaga sao i ai. Ae o le mea taua, ia, ua pei ona tatou talanoa, o le HRPP ua 40 tausaga. Ma e le mafai foi ona toe aveesea lenei o le Vaega Faaupufai sili lenei ona maopoopo ma umi ona tu mai totonu o le Malo talu ona faavae Samoa. Manatua Samoa faatoa lea ua 60 tausaga, 40 tausaga, lea ua silia i le 42 tausaga o le HRPP i totonu. Ia, ma e le mafai ona toe aveesea pe faapea e toe faavaivaia. Aua o le tala lea faapea nei ua uma le HRPP, o le tala ia lea e talai nei, e le mafai ona toe tupu lea mea Toleafoa, ona ua le gata i fanau, fanau ma fanau ma tatou ua e na amata lenei Vaega Faaupufai, ma e ua loga lona tulai mai. Ia, o le taimi foi la lenei, ia e aoga ai foi la toe fetuunai, ia ma toe vaavaai vaega faamalosia ai ia le Vaega Faaupufai ona faatulagaina. Ia, o le ala foi la lea tatala ai le avanoa ia ia te outou i atunuu mamao, ia aumai se tou tuualalo ma se tou fautuaga e fati e a foi e faufau ai le tatou sa ina ia toe le agai atu i luma e toe faamalosina lelei, ia ma foi lea o a ni vaivaiga, o a ni mea sa faaletonu, ia o le taimi lenei e tau toe fafau ai nei faamalosi faatoatoa, ia mo le isi 40 tausaga lea e lumanai. Ia, o le tulaga lea i le tatou fono ma lea e taumafai e tupu o le ta 10 po o le 11 i nei, i Samoa ina ia taumafai ia maua se taimi foi lea ina ia aua ne i vave tele i le taeao mo outou i atunuu i fafo, i Ausetalia ma Niu Sila, ia ma isi foi vaega o le lalolagi. Ae aoga tele lea e tagatagai mai ai, fai mai so outou sao, ia o le a tuu atu foi i luga le tatou faavae, faavae o le Vaega Faaupufai, ia e fai finagalo i ai, i tou, po o le a se suiga tou te finagalo ai, ia e mafai ona aumai tuualalo, ia ona toe tuufaatasi lea. Ia manatua lea toe fai le faamafutaga i le aso ia Setema i le aso 15 po o 17. E faailoga o le aso pogisa. Ia atonu i le taimi lea o le a toe, ia ona maua ai loa lea o le tonu atoatoa pe a maea le fono lea o le aso 25 o Aokuso. Ia, ma le faaaloalo lava. Ia lea la ua manino le managa o lea foi e faalogologo atu ia ia foi le vaega lea o le FAST aku foi spy aku kou kopi tatou. Pe le afaina le pule lena mea. E le, ia foi le tatalanoa nei. O tatou e le tapiupiu masani ai i mea e, i mea manino. Ioe. E manino ma mea e leai se mea e taofi e leaga o mea mea sasao mea manino e tatau ona fai. E le tau nāina e tatou. Ia leaga o le isi foi mea, o le faigata o le polokiki a Samoa Toleafoa, aemaise lenei vaitau. E, e tu atu nei au ae tu mai o lou uso po o lou tuafafine. A, i lau vaai e isi aiga ia i nei, ua matua sapasui atoa. A, e, ae le ala foi la lea, e leai se mea tatou te popole ai i lea tulaga Toleafoa. Pau lava le mea, ia fai mai sao o tatou tagata, ia i latou o lo o talitonuina pea le mea faigamalo le HRPP. O le mea taua lea, ina ia tatou i ai faatasi. O lea ua toe lalaga foe, o lea ua toe amata lelei, ia leaga ua moomia mo le isi 40 tausaga. Ia manatua foi le 40 tausaga o se mea taua tele. O le ala foi lea i le matou talitonuga, o nei mea tupu e le ni mea faapea faafuaveta. O mea ua talitonu o mea e tatau ona tutupu. Aua ua moomia e tatou se i toe amata ma toe fagufagu ma toe saili e lelei tagata o lo o i ai le naunau ma le alofa moi ia Samoa ma le Vaega Faaupufai mo le manuia o Samoa atoa. Ia, o le mea foi la lea ua talafeagai tonu lava le suiga lea ua i ai, ia ma le taimi foi toe lalaga ma toe amata lelei ai ma toe toto le fatu fou, ia ma toe faamautu le vaega ia aua le isi 40 tausaga o lumanai. Ia faapena. Ma le faaaloalo. Malo. Mea sili lea ua manino lea tulaga. Se i ta see atu lava i le faigamalaga lea a le, a le Vaega Faaupufai lea o le FAST. Lea na matamata atu i luga o le upega tafailagi. Matatanoa lea ma le Afioga i le Atatanoa a le TSA i le aso ananafi. Ia, e manaia foi e tapa se finagalo mai lau Afioga i le Failautusi. Se lea na alu atu ia, o atu leoleo tuli i fafo ia ia le vaega lea a o la e fai le latou faamoemoe. Ua pei ni pei ni kameki kupu o le atunuu ma nai faifeau toeaina. Ia, ae o fuafuaga o le tagata lea sa fuafuaina, ia ua uma le taimi faatupulagiga. O le a se silasila mamao i ai o lea pei ua e le a foi le igoa o le mea foi lea a ulu kafega e solifikia vasigana. Faafetai ia, manatua, muamua, o le taimi nei a malaga le vaega lea, o le malaga a le Malo o Samoa, ona o latou la ua i totonu e faia le atunuu. A o le mea lea e muamua e faanoanoa ai lava matou ma lou nei tagata pe a vaavaai o atu nisi o atu togiga foi a le FAST. E le i malaga ni FAST, pe afai o le taimi lenei o le malaga a le Malo o Samoa. Aemaise le taimi lenei o lea o atu ai Minisita ma Minisita Lagolago. O latou lea o lo o faafoea le Malo i le taimi lenei. Ma e aafia latou, e aafia uma lava le atunuu. Manatua foi o le mea lea na aumai nei totonu ma le latou mau le fai mai o le Tulafono, a rule of law, Tulafono. Ia e tatau la ona malamalama, a o i Amerika, e fai Tulafono a atunuu na, e tatau ona faaeteete i ai o latou amepasa o le fua a le Malo o Samoa i le taimi lenei. E lea la ua tulai mai lea ituaiga tulaga le lelei, ia ma faalumaluma ai lenei, ia ua afaina atu ai ma le atunuu ma le tauleleia o le atunuu o Samoa. E pei lava ona tatou talanoa, e 40 tausaga o i totonu ia le faigamalo a le HRPP, 23 tausaga o i ai Tuilaepa i le foe. E le tupu ni mea faapea Toleafoa. Moi lenei. E le tupu. O lea ua vaai ai ua le gata ina tupu i nei Samoa ia tulaga faalumaluma. Ia a lea la ua matua oo atu i fafo i atunuu tetele. Ia lea la ua silasila i ai le lalolagi ma vaai, e le se mea lelei lea mea na tupu mai. Moi lelei. E se mea mataga tele. Ia, ae tau atu ai o tau o taitai o le Malo o Samoa la i ai. Na. A taitai, e mea na taitai, taitai le aua e faataitai ai isi tagata. E le o se faataitaiga lelei la nei mea ua fai nei, ma le mea lea ua tulai mai. E faatasina o le igoa mamalu o le atunuu. ia ma taitai o le atunuu i nei mea. Ia, e sa tatau ona tausi mamalu. Tausi mamalu. I le mea e la e silafia o latou o taitai o le Malo i le taimi lenei. Aua e le faapea la talanoa tau loa lea o le FAST, e tau lava le Malo o latou o taitai o le Malo o Samoa. A tulaga faitau mea e tatau ona puipui i ai ma liolio i ai latou, o le tulaga mamalu o le atunuu. O lo o latou tauavea le fua a Samoa i mea uma e o i ai. Aemaise o latou ia lea ua taitaia le Malo i le taimi nei. E pei o le tulaga faigata lea, lea Toleafoa, e ese mea e le lelei. Ma e le tatau ona toe tulai mai nei mea faapea. E le tatau, aua sa i ai sau lafo i Niu Sila i le mea na i ai nei. Ia, sa fai foi nai mafutaga faapea ma le tatou sosaiete a mafutaga i Niu Sila, faapea foi i Australia. E i ai le taimi tapulaa, aemaise o nai ho, ho le faaaoga. E i ai taimi tapulaa. A o le 9 isi taimi, ae le po le tulaga. Ese le manaia, afa loa le 8 uma, tapena, tapena ma le hall, ia, matou o i fafo. Faauma le tulaga lea. Ese le matagofie, e tolu lava mafutaga, e foi mafutaga mulimuli na matou i ai nei. Toatele lava sa i ai i Niu Sila e Aukilani. O le faiga foi lea. E uma, tuu i luga kapega atoa, le hall, faamama, loka, o, o ese, e matou te omai fafo e le i oo atu ni leoleo po o ni tagata e taofi ni mea faapea. Ona aisea? O le mea e faaaloalogia tu ma aga ese atunuu ia ua i ai, aemaise e faaeteete o taitai o le Malo ia e malaga. Leaga e le taua ai na o latou e tau ai le Malo o Samoa. Ia ma o se ila lea mea, e tumau pea e faigata ona toe aveese nei mea. Ia, lea la ua pei ua ula ai le faaigoa o exit, exit, Ia, o tupu ma tamalii, o taitai o le atunuu e faapea ona faapea, ia le iloa e le mea uli po o ai ia, e le tau atu e le iloa e latou, o atu le exit, fafo, fafo. Ia, tau le exit o le fafo, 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 Samoa, fafo, fafo. Ia, e le lelei lea mea. E lelei ia tulaga pe a tuu i tulaga aloaia o tupu ma tamalii o faifeau, ai lauga, ia, aemaise o taitai o le Malo. A lea ua faapea ona fai, ia, e le lelei Toleafoa. Ioe, e le gata i lena o tala lagona e ta te isi itu, ia, pe takiaka ea, a o le isi itu, tilotilo ka le fiafia, le isi itu, a tilotilo nei ia, ia, o a mananao e fai le mea faapenei, o faalelei e fai se hall a le atunuu. A outou mananao lelei e faapenei, fai faalelei se hall a le atunuu i atunuu nei, a oo la i le taimi e finale e atu ai malaga o le atunuu, ia ona faapena laia lea ona le tapulaia taimi mo finale e fai ai tatou faamoemoe. Ia, le mea la lea e finale e iloa ai, e mataulia foi lava Lealailepule se manatu vaivai o le tatou polokalame, e te savali ese loa ma le airport, o le taavale muamua e te vaai e te vaai atu e faaletonu, ona iloa loa lea e faaletonu tagata lea e sau. Ia, o le mea foi o le hall foi e fai ai le faamoemoe, e te vaai atu loa i le hall e finale e faaletonu, te iloa foi e faaletonu mafaufau o tagata nei. O le mea la ua tupu, e faaletonu mafaufau o tagata ia finale a Lealailepule. Aua o le mea la na fai atu i ai, ua faapea mai le MC, se matua leaga tele ganu a le au Samoa ia. O lea la te nofo ma ou ata, ua toe nofo lava latou ia ma finale ma lalau mai le latou vaivai. E le faapea ua fai atu tatou e leaga ganu o le au vaega le la. Lea ua nofo lava latou ia ma toe lau mai a latou, o latou o ni tagata vaivai. Ia lea la ua tuli atu faalogo faalagi mai foi ma le susuga i le Laulili ma le toa o le tama aiga. Ia a faapea la e ua tuli i fafo ma le tama aiga. Oi sole. Ia, faamalulu atu i lau Afioga i le Hero, o lea ua faamatala atu lava, leaga o mea o lea ua i luga o le video. Ia. E mo, e mo. Ioe, e le i umi ana faalagi atu. Ioe, ia, ai lava ona o le ava o leoleo i fea foi. O le ava o leoleo lava i, e iloa e leoleo, o la e fai le lotu. Na o amene lava, nei a ma se isi sekone na tuua e, a. Ioe. Ia, fafo, fafo, a, olo. Ae aua la e pito mai luma faifeau ma latou faletua. A. Ia, o ai o le a pau ai lenei sala mataga? O ai o le a fifi ai? A. Ia, e sili ona toe fai ni latou polokalame a. Malie. Aua so se taimi e ta te vaai atu ai i polokalame nei e ta faapea, fafo, fafo, fafo. Kape, a, e, tou faalumaina le atunuu, ia aemaise afaina atu ai ma taitai o le atunuu, afaina atu ai mai. A faapea e le oo ia latou se lagona ma, ia o i la te faapua ai le upu finale a le pule sao lava e le ma se vale. A, Ia, pei o le tulaga lena. I, ia, lea la ta see atu i le vaega sili ona taua. Ia, fai se tala i le tatou lulu. Ua mai le tatou lulu, o le a se feedback mai le tatou lulu i Samoa? Muamua, faafetai Toleafoa, aemaise foi lau Afioga i le Faasisina ma Ainuu ma le tatou vaega i le tatou au faafofoga ma le faalogologo i le tatou polokalama. Ia, paaga o le tatou polokalama Maota Viiga. Ia. Pei lava o tatou lea e silia i le taimi nei. Ia, i tulaga o o tupe ia ua faaoo mai. Ia, momoli atu, sa ua uma ona teu nei i le taeao le tupe lea na piki ananafi. Faafetai lava. Piki mai 18 ma tupu afe tālā Samoa i le 10,000 Niu Sila, Australia. Tai lava. Ia, lea la ua uma ona toe teu tonu faaopoopo i le tupe na aumai muamua foi e 20 ma tupu afe tālā Australia, 40 ma tupu afe tālā Samoa. Faafetai lava. Tickets. Ia, malo lau faafetai le agalelei ma o nei le nei le i le 12 e fai le fono a le tatou Vaega Faaupufai i le caucus i faipule. Ia ma toe talanoaina ai le tulaga i le tatou lulu, e faamautu lelei. Ia, ae e pei ona talanoa atu le Afioga i le Taitai Sili, e le toe toloa. Ma o le taimi nei, ia faafetai ai e le gata ia te outou i Australia, Niu Sila, Amerika Samoa, i nei foi lava i Samoa nei, ia, le tele o le taupati mai i ni pepa lulu, lagolagoina o lenei faamoemoe, o le tulaga faafetai lea. Ae o le tulaga lena lea ua pei foi faamanino atu, e le tau toe aumai ni tusi lulu, o ni ulu ulu lisiti, po o ulu lulu foi lea, lea e pei ona ta talanoa ai. Ia, e pau lava le mea taua o le faaoo mai o le tusi lulu numera ua faatau ma le tupe. Ia ona lavea loa lea i totonu o le seiina, ia pepa ia seiina o le tatou lulu pe a oo i le aso e sei ai i le aso 17 o Setema. Ae i le tulaga lena i le tatou lulu, na ua faasolo atu, ia, e lagolago, ia, e tatalo atu pea ona o le tele o tatou galuega fia faatino aemaise lava i tatou faamasinoga. Ia, lea ua outou faafofoga i ai, ia, o lea ua faatali le faaiuga o le faamasinoga ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, sa i ai le faamoemoega o lenei vaiaso, ia, lea foi o le a oo i le Aso Faraile le i maua mai se tala. Ia, o lea la e talia po o afea se aso e ono maua mai le faaiuga. Ia, o lea ua amata le faamasinoga i le sui foi lea tamaitai mai o i Solosolo lea na faaopoopo mai totonu o le faamasinoga. Ia, lea manaia lava le tatou tulaga o le faamasinoga lea, manino le tatou mau lea ua ave. Ia, ma le tele o faamasinoga lea ua faagasolo nei. Ia, o le a logo lava i le tatou Vaega Faaupufai lea i le aso e amata ai ma le tulaga o i ai. Aemaise foi o lea foi e tatau ona ave le tatou fesoasoani i le faamasinoga o le Afioga ia Tiumalu, pei foi o taeao lea e fai ai. Ia, o le tulaga lea o lea e tatalo atu ai lava mo le, aua a tatou le faia mea lenei, ia, e tulaga faigata le agai i le lumanai mo tatou fanau lalovaoa. O le tulaga lea e le mafai ona tatou tuufaua mea nei. Ia, aemaise o nei faasalaga tetele ua fai, ia, aemaise foi ia i maua ma si toeaina. Ia, lea lava ua faasolosolo atu i o mea lea na tuli ai maua le amataga, ia, Iuni, Iulai, Aokuso, la Aokuso, 3 masina leai se totogi, ia, i fafo, ia, ae le tusa ai ma Tulafono. Ia, leai se leo i itumalo i totonu. Ia, tulaga foi, a le avea la e tatou Tulafono mea nei, ia, o lona uiga o le a tuufau ma o le a avea ma alalaaso ona fai ai ia tulaga e le tatau ona i ai i totonu o Palemene ma tulaga upufai o Malo. O le ala lea o lea e faafetai ai i le faatauaina o le tatou lulu, ia, pei ona talanoa atu ai pea le tatou Taitai ma o tatou polokalama e avatu pea, e alolofa e faamalosi mai ia i le tatou lulu ona o tele o tatou mea e fia fai aemaise o tatou faamasinoga. Ia, ae e le toe toloa, ia, ae o lo o maua pea le avanoa i tatou pepa na e i ai ia te oe ma i matou nei, ia, ia i latou valaau mai pea i ni pepa lulu i le taimi nei ma le faaaloalo lava. Malo lava mo le faamalamalamaina o le tulaga lea i lau Afioga i le Hero. Se i toe see atu ai i tua le fasimea lea na fesilisili mai foi nai toeaiina pe a fai matou tala. O ai tatou loia lea sa tu mo le lua faamasinoga ma le Afioga i le Taitai Sili? O ai tatou loia mai Niu Sila? O le o le loia lea tatou a o Mua Ming Neng Wai. Le Afioga ia Mua lea sa loia sili ia ma le loia mai i Australia i Melbourne. O le suafa o le alii o Peter Lithgow, o se alii loia sinia i ina i Melbourne. Ia o le foi sa fai foi fesoasoani mai i Samoa i se taimi o i taimi o ia o Mua i totonu o le Ofisa o le Loia Sili. Ia e malamalama tele foi i Tulafono i mea tau faavae. Ia o le loia la lea sa sumu lava sa talanoa mai lava mai i Australia i le aso o le faamasinoga. Ia. Malo lava. Ia, e ese foi. Ma e lagona lava le agaga mafaufau ona o le lelei o le o le mau foi na ave e tatou, aemaise foi le loia na aumai e le Law Society, e le Sosaiete a Loia, o se loia mai Niu Sila, na aumai e latou, ia se tasi foi sa loia sili i Niu Sila, palagi. Ia e lelei foi ia le mau na aumai e le loia lea. Ia, ae talosia ia, ia tatou i le faaiuga. Ia, e lagona lava le lototele ma le mafanafana, ona i le matou lava talitonuga, pau lava le mea ia tausisi e fai le mea sao, o le tulaga faamaoni. Lelei la, ia lea ua faafofoga atu tatou, le ala lena e taua ai tele le tatou taumafaiga o lo o fai nei, ia, o le tatou alolofa, o tatou finauina le amiotonu, ina uiga lea saunoa mai le Pule, o le loia nei Ausetalia lea na tulai mo tatou faatasi ai foi ma le afioga ia Aumua, Fina Leaguai, ia, aemaise foi ia tatou loia lea mai Niu Sila, sao lea le Pule? Ia, lea lava. O le a le isi mea lea matou faalogologo atu ai, ua ua tau aafia atu foi ma loia ia tatou le sosaiete o loia i totonu o le faamasinoga lea? Ia, o le tulaga lena ona sa, sa valaaulia e faamasinoga. Sa valaaulia. Pau o le mea le Friends of the Court. E i ai le aia a le faamasinoga e valaaulia ai le loia, e sosaiete a loia, e fai so latou finagalo i mea maaleale, aemaise lava i le mea o le faavae. Tulaga tau faavae, e afaina ai le faavae. Ia, tulaga la lea lea na avatu ai ia le ia le le ia le Faalapotopotoga a Loia, Law Society. Ia lea na aumai ai loa e loia le Law Society se latou loia mai i i Niu Sila. Ia o le QC. Ia lea sa tu mo la aumai lona finagalo, sa tala mai sona finagalo e uiga i le finauga lea e fai nei i le va o le Fofoga Fetalai ma i maua. Ia manaia la le aumaiga le mau a le loia lea mai Niu Sila, a le Law Society i le matou faalogologo. Ia manaia lea lona finagalo na faaalia i le aso lea. Ia ae talosia ia o la ua manino lava lona finagalo na faaalia. Ia talosia ia le tulaga o i ai le talia o le faaiuga. Se i e saunoa le tulaga lea le Pule aua ou te le fesili atu lava i le Afioga ia Papasitui, a toe iloa lava e mafai lava ona oo i ai lou silafia i le tulaga lea. Le taua o le mea lea o le o le aiatatau a tagata toatele. Aua o lea ou te vaavaai faale-mafaufau lava au lava ia Larry Pule, ua ta vaai nei i le mamao, le mamao o le tofamamao a le Afioga i le Taitai Sili ia po o Doctor Sailele Malielegaoi i lumanai mo le atunuu aua le laveaiina o Samoa i taimi la nei ua osofai mai mea nei o faamasinoga nei. E mafai ona e faalauteleina le taua tele o le aia o tagata toatele aua lea ua tupu mai le taimi nei i totonu o nuu ma alaalafaga. Malo faafetai. A foi la le isi vaega taua lea, lea ua tuuina i totonu o le tatou Faavae, pei ona i ai le Tulafono lea na pasia nei e Fanua ma Suafa, ona na omai palalagi, na omai lava latou ma le mau lea tatou o le, o le, individual right, o le aiatatau toatasi. Ae le i faatauaina e latou, ia toatele la le alii faipule ma latou foi alii faiganuu i nuu na, i atunuu na tou te i ai. O le tala la e tatau ona manino, o le finagalo o palagi sa tusia le faavae, aua na laga e tatou tuaa. I taimi na tusia le faavae, na laga le mea lea o le aganuu leaga e taua. O le tala na tuuina mai e o le tala na tuuina mai e e palalagi sa tusia le faavae, e taatia le, o le, o le mea muamua lea e manao ia Samoa i ai, finagalo Samoa i tutoatasi. Ia, e tutoatasi Samoa. A, ia faaalu faapea le tusiga o le tatou faavae, a i faatauaina o le, le, o le, o le aiatatau toatasi lea. A i ai le taimi ona ua matua, a tala le faaaoga, le le faaaoga, a oo loa ina ua matua le temokalasi a Samoa, ua lava foi silafia ma tulai mai ia tamafanau a Samoa i le taimi talafeagai. Ia, ua tatau loa ona vaai tuutonu mea uma nei. Tuutonu le aiatatau ia nuu ma faataoina o pulega nuu faipule, aemaise le, le faakerisiano. Ah. E tu, lea la ua tuufaatasi ai loa i totonu. Ah. O Samoa le atunuu kerisiano, totonu o le tino o le faavae. Ah, e faavae le 31 paia. Ia o Samoa foi, o lea e, fa, e, e, fa, o le a faaaogaina ma amanaia le, e le, e le Fono Faitulafono faavae, le aiatatau a alii ma faipule. E le faapea la, a, manatua, e le faapea o aveesea ai le aiatatau o tagata e toatasi, e leai. Ae o lea ua, ua tulaga tutusa, a, tulaga tutusa le aia a tagata toatasi, ma le aoga ma le, ma le aia a le nuu, a le, a, a tagata toatele, a faiganuu. O le pei o le mea lea e tulai mai i tagata foi e haa e tui i le nuu. E la atu ua fai le faaiuga a le nuu i le mea e fai, ae alu atu lava ia fai lana ia mea e loto ai. Ia, ua i ai la le, ona mai loa le faamasinoga, ona tagai lea o le faamasinoga, e moni e i ai lau aiatatau toatasi, ae o lea foi e i ai le aiatatau toatele, mo le nofo filemu ma tu ma aga na masani ai nuu ma afioaga. Ona fuafua loa lea e le faamasinoga le aiatatau e tatau ona faaaoga. Le ua, a o le mea se i muamua, a avatu ia finauga i totonu, e tasi lava le aia e faaaoga e le faamasinoga, na o le aiatatau a le tagata e toatasi. E le, leaga e le o mafai e le o totonu, e tusa po o le a le sao o alii ma faipule, ae leaga e le o totonu o le faavae. O le faavae o le Supreme Law, o le Tulafono Pito Sili lena maualuga. A o le taimi la lenei, lea la ua avatu i totonu, tagai le faamasinoga, leai la, e sao le alii ma faipule. E tatau ona faapea ona faapea ina ia maua le toafilemu ma le mea na sau ai le isi afioaga. Ae avatu foi i totonu, ae tagai lava le faamasinoga, o la e sao lava le tagata e toatasi. E le faapea la o le a au pea foi le faamasinoga e alii ma faipule, leai. E fetuutuunai i le mea e maua ai le amiotonu ma le nofo filemu ma le nofo i totonu o nuu ma afioaga. E le gata i lea, o le mea la ia o suafa matai, afai e toaono le auso, toaono le ia aiga, ia e fai ai le filifiliga. Afai o lea ua malilie le toalima, ae musu le toatasi. Ia, o le mea foi lena lea tilotilo ai le faamasinoga. Aua o le tupu nei ia matou nei, e le faapea o se tala avane ai, o lea matou te molimauina. Ia, ua tasi nei o le a fai le nofo, ae sau tagata mai fafo sau taofi. A taofi atu ai foi i Niu Sila po o Australia nofo mai ai. A lea pologa tagata i nei. E tilotilo foi la le faamasinoga i le tulaga lena. Pe talafeagai lea mea ua fai. Aua lea ua i ai le aia toatele lea i le mea e lelei ai. Ia lea la ina ia aua e i ai isi suafa ua 30, 40 tausaga e le mafai ona faia. O fanua tulaga faapena, ona o le tulaga lea e i ai nei. O le taofi, taofi, taofi. Ae leai se mafuaaga tatau. Afai foi e i ai se mafuaaga tatau, pau lava le mea ona o le Tulafono la e i ai, ina ia faataua aiatatau uma a tagata. I le taimi la lenei, o lea la ua i totonu o le Faavae, ina ia tutusa le aiatatau toatasi ma le aiatatau toatele. O le aiatatau lava la e silasila le Faamasinoga e talafeagai ma maua ai le nofo filemu o afioaga ma nuu ma le nofo lelei o le atunuu, ia aemaise i totonu o aiga ma nuu. Ia o le aiatatau lena e tatau ona faaaoga. Ioe, o le mea lena lea la i ai i le taimi lea ua i ai nei Tulafono lea e i ai nei, lea e taumafai le vaega lea e aveese. Ae lea e le o mafai ona aveese, leaga e maumia le 2/3. Boy. Ia, pei o le vala lena mafua ai ona ou fai atu le tofamamao o le Afioga i le Taitai Sili, ona o lea ua ta vaai atu, a tau loa alii ma faipule, o matai, a Larry Pule, sao lea, o matai. A. O matai, Ia, o matai. lele, pei o i la lea lea pei e le tau tau gegefu ai le faalogologo a matou nei. E tau loa alii ma faipule o matai. Aua o le mea la lea ua tupu mai nei, tai pei la o mea ia lea ua tupu mai nei i le i faigamalo i nei, ua avatu tagata e, ae la e nonofo matai o le nuu, a. La e nonofo matai o le nuu. A o lea ua avatu latou polokalame, a o la e nonofo matai o le nuu. Ia, pei o le mea lena na taua e tele ia te au le, le, afai le, le silasila mamao a le Afioga i le Taitai Sili, o le afaina le aganuu, a, o le afaina ia tatou ia o matai. Ia ua alu atu le tagata e le se matai o le isi nuu, ae alu atu tofi atu e le Malo, a, a la e i ai matai o le nuu. Pei la o le tulaga lena lea na ou vaai ai i le mamao o le vaai o le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. Se i e saunoa. Moi lava Tuilaepa, o le mea tonu lena lea na ave nei e matou le mau lea. Aua e toe oo lava i le faamasinoga le tulaga lea pe ana faapea pe a faapea e le e faamautuina le mea lea. O le mea lea, manatua o Komiti nei le filifili, o Komiti a le itumalo. E le ni Komiti a le FAST po o le HRPP. O Komiti a le itumalo. Ia, a le mea la e fai, ona tuu loa le alii ma faipule, o latou e filia mai sui o le, a, o le nuu. A, ma, e totonu o le Komiti lea a le itumalo. Ae ave i totonu o le fono a alii ma faipule, o latou e filia mai tagata agavaa, tagata o le tofa, ia o le aufaiupu po o ai lava. E talafeagai e faia tonu o le itumalo, e aumai la i totonu i fono ia. A, ae o le mea la lea ua tupu, ua uma ona i isi itumalo, aemaise itumalo o le HRPP, o lea ua uma ona fono ia itumalo, ma piki mai o latou sui, a o lea la e le o taliaga e isi sui ia ma le ma i latou ia e faia i komiti nei. Ia, o tulaga faigata la lena. Faigata la na le mea lea ua i ai nei. O lea ua sopo atu le pulega a le Malo i totonu o pulega a alii ma faipule. Ia, ngā tonu. E le tatau ona tupu lea mea. E le tatau ona tupu lea mea, e tatau ona faaaloalo le Malo i totonu o pulega a alii ma faipule. O le tulaga lea e tatau ona i ai o latou o lo o tausia nuu ma faia upu o le nuu ma maua ai foi le filemu o le atunuu. E manatua o le tatou atunuu lenei o Samoa, a o le talitonuga ua tulaga filemu mai le tele o tausaga ma le manuia o lo o i ai, ona le mamalu, ona o pulega mamalu a alii ma faipule. Ioe, ma le tatou faakerisiano. O le tulaga lena e tatau la ona amanaia. E ala e pei ona avatu pea i le matou polokalama, taatia mea o polokiki. Aua le aiaina foi polokiki pulega a alii ma faipule. Taatia o lo o i ai le tofa ma le moe ma le faautaga i totonu o alii ma faipule, o latou e filifilia ia sui o komiti nei. E le tatau ona fili atu foi e le Malo, leaga e le ni komiti faale-Malo, o komiti faaitumalo. Komiti faaitumalo. Ioe. E, ma e le ni tupe foi a le FAST, o tupe a le Malo. E fai nei. Ia, a lea la ua tatou tilotilo nei i ai, aua o lea ua, o le malie o le mea lea ua taamilo i tua i komiti nei ma isi itumalo. E fiu e faamalamalama i tagata e leai ni tupe e tufa, ae tasi lava le kalaga, a se le o matou o le tufa lea na matou faalogo i ai. O le tufa lea na matou omai. Ia, ia, tatou tilotilo ia ma tulaga faapena. A o le taua o le fesili lea na e fesili mai ai, e malu Samoa ona o le pulega mamalu a alii ma faipule. La tonu lava. Ia, ma o le mea, le ala foi lea na ala ai ona faataua e le HRPP ma tuu i totonu o le Faavae. Lea la ua malupuipuia i totonu o le Faavae le aganuu o Samoa i ana pulega faalenuu, ia aemaise foi, aemaise lana talitonuga faakerisiano i lona Faavae. Lea la ua mautu lelei i totonu o le Faavae. A o le tulaga fiafia lea, tulaga faafetai lea, tulaga lea ua i ai le taimi nei. O le taua lena, e tatau ona faataua ma iloa lelei. Ia, aemaise le Tulafono lea ua i ai nei. Leaga la aua e fai ai sui o le FAST lagolago le Tulafono lea i totonu. Ia, ia taumafai se i aveese le Tulafono. Ia, a o la foi e tu sui o latou ma lauga, aemaise le au fai nuu, fai upu o nuu. Faafetai o lea ua amanaia le leo o alii ma faipule i totonu o le Faamasinoga. Ioe. Mea e tatau ona fai. Ia, o le tulaga lelei lena o le Tulafono lea e i ai nei, lea e fai nei. Ia, ma le mea lea o le tuu i Faamasino Samoa e faia le mea e tatau ona fai. Ua matua Samoa. Aua tatou te fai pea, a maua le mea, o le aumai palagi, o le i fafo. Leai, ua matua le tatou atunuu. Ua lava tapena foi tatou tamafanau faaaoga ma o tua i Samoa e faia lava tonu o le tatou atunuu. Malo. Ua talu lava ona tulai mai le faiga fou lea, na tulai mai le tatou faiga lea CJ fou lea, ua ta vaai i le tele o suiga ua i ai faiga lea Lealailepule. Ia, e le faapea ua fai atu lenei tala ia te au ia Toleafoa vaeane le afina le faafofoga mamalu o le atunuu, tele o mea ua tutupu. Le ala tonu lava lena e pe e momoli ai pea lau faafetai i le Atua e ala ia Tuilaepa, ona o le o si ona lona tofamamao lea ua tatou laki ai, ua tatou laki ai, ua tatou laki ai, aua a sema manu ana le tuua i totonu o le faavae ia mea nei, talofa e nai nuu ma alaalafaga, ua olo pala e le Malo. A. Ia, a le taimi nei la, ia, lea la ua o atu e tau fai atu la uiga ia faasisifo, ia, e moifo le ata lea ua tulai mai alii ma faipule, a, i totonu o le faavae. O le mea lea, Toleafoa, tasi lea achievement, tasi lea manulauti po o se, o se vaega pito sili ona taua i totonu o le faigamalo a le HRPP. O suiga taua i totonu o le faavae. E totonu ia lea la ua omai i totonu, a o lea ua mautu i totonu mea nei. Pulega ia le amanaia o le pulega alii ma faipule i totonu o le faavae o Samoa, ia ma le amanaia o le talitonuga faakerisiano i totonu o le faavae. O mea pito sili ia ona taua o ni fetu pupula ia na maua i le tasi ia maua i le tulai mai o le HRPP i totonu o faamautu mea i totonu o le faavae. Ma o se mea ua tapenaina lea, faamausaliina lea o le sa o Samoa na folau ai i le filemu ma le lelei lumanai. Ma e talitonu, o na o tagata e le alalofa ia Samoa, aemaise o le Atua ma le faiga pulega alii faipule e taumafai atu e aveese le Tulafono lenei. Moi lelei. O se Tulafono sili nei ona aoga mo Samoa. Leaga o Samoa e tulaga ese lana, o le temokalasi a le Samoa. O lea la faatoa pei ona tatou matou talanoa ai foi mo o le temokalasi a le Samoa, e ese le temokalasi a le Samoa. E tafatolu. O ina, e le alu atu i totonu, afai Tulafono i Niu Sila po o Ausetalia, e le faapea fai fai Tulafono faapea lea, se vaai po o le a le tatou pe le fekeagai ma tatou tu ma aga faakerisiano ma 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 tatou aganuu, e leai. Leaga foi e leai ni mea faapena i temokalasi. A o le taimi la lenei, Tulafono uma lea o le a toe tusi i le agai i luma, e muamua tilotilo, fai pe le o feteenai ma le Faavae. O le a le mea la le Faavae? Fai pe le o feteenai ma lana tu ma lana nuu. Fai pe le o feteenai ma ona talitonuga faakerisiano. Ioe. O a la nei e lea ua sau ai nei le lalolagi i mea ia o faapoipoga a tama ma tama ma teine ma teine ma mea ia o le toe faia ni lotu i totonu o le Palemene ma totonu o aoga. Ia, e matua e le sao ai totonu o Samoa i le taimi lenei. Leaga lea ua matua mautu lelei le Faavae o Samoa. Ioe, mautu lelei. O se mea lea ou te fia mitamita ai foi au ia e lou tagata. O isi suiga tetele ia na faia i lou taimi i totonu o le Palemene. Ioe, taimi o le afioga ia Tuilaepa. O le mea foi lea ia Tuilaepa, Toleafoa. A tou tagatagai mai tou faafofoga i ai, so lea ua malosi atu ai. Ioe. Malosi ia. O ia iloa ai le tagata lea e faauuga a le Alii. Ioe, i lona faamaoni. A fua i au 78 tausaga. A o le malosi lea e malosi ai Tuilaepa, matua malosi le gata o le tino o le mafaufau. O le tagata lea e faauuga a le Atua. A o le tagata foi lea lea ua faamaoni ai le upu foi lea lea mai le Tusi Paia, amuia e tuaifoaina. Moi lelei. Amuia e tuaifoaina. Ia oka le mautuaiga Toleafoa. Oka le mautuaiga. Ia a lea le atoa le tai tausaga i totonu, a ua tele mea valea ua fai e le mau tagata ia. Mea mataga e faalumaluma ai Samoa. Ae 23 tausaga o Palemia Tuilaepa e leai se mea e tasi e sese. Ae pei o le mea lea e molia nei ma au. Ia lea ua tatou vaai nei i le fai le Minisita Lagolago lea na lavea ai le taavale. Faasala, lou maua lona sala e $100. A o maua le isi sala. Le isi sala tupe. E oo lava i se toeaina, e oo i le $10 le isi sala tupe na faasala ai. A lea ua ua puli faapea maua i fafo ua leai ni ma totogi. Ae le i lavea ni e le i leaga ni aseta a le Malo, ia maua pe fai ni tulaga faapea. E faatoa o le tulaga faigata lea e feagai ma matou. Ae matou te le o popole i ai Toleafoa, ona o la e silasila le Atua i nei mea uma. E silafia e le Atua le faagasologa o mea nei. E maua le filemu, maua le lototele, aemaise foi o outou le tou lagolago mai ma le tou faamalosiau mai. E matou tatalo o lo o fai pea, e tatou onosai. Ia, o lea lava matou te fiafia matou i le tele ma le mea aoga ma mea lelei na faatino mo le atinaeina o Samoa, aemaise o Tulafono, aua le nofo filemu o Samoa i le tele o tausaga a sau. I, malo. Pei o le taua ua faamalulu atu foi ua fesili faatolu atu lava le mataupu lea, ai lea la ua e tali mai lea ua manino ma ou fiafia ai lava, ona o le tasi lenei o mea tupito lava talu ona tulai mai faafitauli nei, o le sosofa mai o le Malo i o latou tulaga ia finale i ai ma tulaga ia i totonu o nuu ma alaalafaga. Ia a lea ua uma ona tuu e le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa i totonu o le Faavae ma fa... Mea ia e le o iloa e tatou matai, a finale a Lealailepule, mea ia e le o iloa e nai tagata, ona o le, o le le lelei ona faamalamalamaina. A na leai le Tulafono lea, ia ua bingo le, ia, ia, ia auala, ia auala tatou te le fiafia ai. Ia, o le tala faataitai, o le mea lea o tofiga a le Malo ae tuu atu i totonu o nuu ma alaalafaga, Ia, na o le nofonofo mai o tagata, se e saunoa mai lava i le tulaga lea Lealailepule manu lea ua malamalama le mataupu lea. Ia, ma toe tasi foi lea nai fesili, ua uma foi nai fesili fuafuaina Lealailepule. Le mea lea o le mea e tu ai ia, ia tatou fale ia mo mea o fale foi lele faapea o fale o le poloketi. Lea ua faalogologo atu faapea e tu lava le fale ia i le mea e loto ai le faipule o lena, a. Ia, a o la ua tatou iloa le iuga o nei mea, a faapea e uma ona tu i ina i le fanua lena, a uma lava le poloketi, pe manuia pe le manaomia, ia o le a tutu ai i ina ma fai ma fale o lena aiga. Ia, a foi la o le mea lea, aua e le o manino lelei le aumaiga foi o le faavae. O tu foi, le mea e talanoa mai le toeaina, le malosiaga lea o le HRPP sa i ai ma le mea foi lea e talanoa mai mo mea o faiga faavae. Faiga faavae. Ia mautu mo policies, faiga faavae e limataitaiina ai mea e fai, ona le toe i ai lea o se pisa. Faamautu ma tusi lea i lalo, faamaumau i le Kapeneta, fai aiaiga o mea uma e fai e mea nei, leaga o tupe a tagata, tupe, tupe a le atunuu e le ni tupe a se Vaega Faaupufai. O le mea foi la leaga sa tatau ona manino, a faapea o se fale fou, faafale fou, a o le mea lea e i ai, e pule le itumalo po o se fale fou, po o se fale tuai na faafou, e pule foi latou i le mea e faatu ai le fale. E feola foi latou pe rent se ofisa, a, se ofisa se mea e rent foi lele e faaaoga ma totogi le rent, a. E le o manino le aumaiga e tele ia vaega ia. Ia, a o le mea la lea o isi la itumalo, ia, o lea ua filifili latou e, o le mea muamua, e le tatau ona pule le faipule i le mea e tu ai se mea. O le mea muamua lena i le faiga lea e fai ai lou itumalo, ma le tele o matou itumalo i le matou talanoa. A foi lea ua fai le komiti, komiti faale-itumalo, e soalaupule la i totonu o le komiti, ina ia malilie ma maua le autasiga a le komiti, o fea e tatau ona faatu ai le tatou ofisa. Pe faatu se ofisa fou, ia pe fai se fale tuai faafou, ia po o le a lava le mea e fai, aua e la foi vaai ai, se o tou fale nuu ma le fale tele. O le a le mea e le fai o i totonu o fale tele o nuu nei, ae ave le tupe i totonu o nuu pe afai o totogi ni lisi. Ia, a o le mea la lea ua i ai, o lea ua fai fale mautu. Ia, lea la ua fai nei i totonu o le nuu o le faipule. Ia, e oo matua le fiafia ai isi nuu o le itumalo. A. O lona uiga o lea ua maua le fale tumau o lea faipule. Ma lona. O le mea o le mea e tatau ona tatou tilotilo i ai i nei mea. Ioe. Aua e le mafai ona... O lea ou te iloa o le tau na aumai e fai ai le fale fou e 100, pe 120 pe 130 afe ea le tau o le fale. Ia, a o lea ua ou vaai fale na fau mai nei ua ova i le tai 300 afe. Ia, e le taitai... Ou te le o malamalama la pe faapefea le faiga o nei mea e tatau ona toe tilotilo i faiga faavae ua aumai. Ioe. Ia, e i ai foi isi faipule, ona o lea ua faafou latou ofisa. O le ofisa foi la e i luga o le latou fanua po o latou pisinisi. Ia ua latou faafou, ia ona nofo ai lea, ah, totogi. Ah, e tusa la ua totogi atu ia latou le lisi. Ia, tusa la ua fai le fale i luga o lou ofisa po o lou, ia, ae totogi. Mea la e fai fai atu au, ia fai le matou ofisa i lou fanua. Ae totogi mai atu au le lisi. Ia pe faatu foi i luga o lou fanua le fale fou lea, ia mo ai lou fale. Ia faapea o se mea na e, aua o le mea na lea ua ou vaai atu o le mea na lea ua fai e latou. Ia, ou te le faia e au lea mea, ma ou te le faia e matou lea mea. E mea, o le mea pito sili ona saogalemu, o le ave e le itumalo malie tasi i ai le komiti lea o filifili. Lona lua, afai e i ai se fanua foi lele e avanoa a le Malo, e mafai ona fai ai i ina. Ia, afai foi e leai, o lau mea lea sa lea e fai, aua e i lou talitonuga e faigofie pe a na tofa le itumalo ma le aoga. A, tofa le itumalo ma le aoga. O le a la ua fai sinau e le matou komiti? Ave e fai i totonu o le lotoa le aoga. Fai faalele se fale lea. A o le a le mea agai i luma, e la ua faaaoga e le aoga. A, e faaaoga e fai mea a le aoga, ma e lelei le komiti mai i totonu o le aoga e vaai ai, leaga o le mea taua le aoga, lumanai mo ia le aoga iloa ai le tele o mea. A na faapea la ia te au ia itumalo nei, ia sa tatau ona filifili pe ave i totonu o se mea faapena ma nofoaga lautele. A, e fai ai fale lea ia faaaoga ia itumalo ia mo le agai i luma le fia tausaga. O ia i totonu o Fonofaitele tele ia e aoga uma ai tagata i lenei tupulaga ma le agai i luma. Ia afai nei la, a faapea la, pei la o le nuu lea o Sapalii lea ua fai mai le fale lea, a. Afai la e aumai nei le palota lea, ae sau le palota talu ai lea, sau le palota lea a toe sui le tagata e malo mai, e malo mai se faipule a le isi itumalo, a, e le isi nuu, a. Ia, a lea la aumai ai e fai le fale lea i, a, o le uiga o lau tala, e uiga o le faipule e faapea, leai, toe fai se tatou fale fou i lou nuu leaga lea e ese le nuu lea ua tu ai le fale lea e fai nei. E le tau sio foi tatou e fono i o le lanu. Tatou foi i le tele o le lavelave lea la i ai. Ae afai se mea e tumaoti, o se mea foi lele e avanoa i mo tagata lautele, o le mea aoga lea le mea e tatau ona fai. Ia ae pei ona tatou talanoa, ia, o faiga faavae lava ia e aumai e latou. Ia ma tulaga o nei mea, o le isi mea, o le isi fale ia ou te vaai atu nei ua uma ona fai atu ai ma le ata o le faipule, pei o se fale o le FAST. Pei o se fale o le faipule. A ua po ai le ata o le faipule tu mai luga ma tu ai le FAST. E leai sole. E leai tupe o le FAST e fai mea o tupe a le Malo, tupe a tagata lautele. Ma o le fale o le itumalo, o le o tele foi o itumalo lea, e manatua foi, na le lua, na le tolu ai itumalo e leai ni palota. A o itumalo uma lea na fai palota, o la e foi e toatele tagata HRPP i tua. A o le tele foi o itumalo ia na malo mai le FAST, e sili ai le toatele HRPP leaga e toatele latou sui na o ai. O maua mai. Mai le amataga. E le faapea la afai na tu loa tu ai ma le igoa o le FAST, a faapefea o fea o tagata HRPP i ai? O mea ia o faiga foi e la e ua omai ua malo latou, faaauau loa foi o mea a le Malo. Ae mafai e taumafai mai o faapea o mea a le FAST. E matili ai ona vaevaeina ma vaeluaina finagalo ma manatu o tagata. Ae le fai se agai i luma o se mea lelei. Fai ni mea lelei foi lele ina ia maua le saogalemu, le nofo filemu ma le nofo faatasi ma galulue faatasi. E ese tala ia fai mai galulue faatasi, ae ese ata ia ma uiga ia faa e le o atagia mai ai le tulaga o mea ia e talanoa mai latou. Ia, ma ma alu ai lava le tulaga faapea i le va i le va o tagata. ma aiga, ia ma le maua se toafilemu, ia, ma le faaaloalo lava. Ioe, ia ona o le pisa foi na fale a sa te ita vaavaai faale-mafaufau ia, o mataulia foi o le sami e pule ai le Malo. Ia fai loa ni fale i luga o le sami. Ioe, e agai e toe faamanatu ai tatou fale i aso la. E fai loa fale a Vina ia, o le fale la, le fale lea o le itumalo la e tu mai o le sami. Ioe, ia na uma ai lea le vevesi. E le o se fanua o se isi o le fanua o le Malo, e savavali i ai o le fale Tulisami ma toe omai, ia le tatou ofisa la e tu i o. Ia, pei o le tulaga lena Lealailepule, faafetai tele lava ua maea atu le tele o matou fesili, aua le vailiu lava lea na faalogo atu, pe le lava ea ua uma le tupe ae le i uma le fale, ua uma tupe ae le i uma le fale. Ia, o le a se finagalo o lau Afioga i le matou fesili mulimuli lea, o le a se finagalo o lau Afioga i le sui usufono i le tulaga lea e le tuu loa na mea ae aumai loa na tupe mai e tufa mo le atunuu o lea e gapatia le tatou atunuu i le tele o le taugata o le tau soifuaga. O le a sou finagalo i ai? Ia, manatua foi, faafetai atu le foi taua tele le mataupu lea, ona o le mataupu ogaoga le lua feagai ma le lalolagi i le taimi lenei o le tau o le soifuaga. Ia, e moi e latou tala faapea e le na o Samoa, lalolagi atoa e moi. E sao le tala lea. A o le taimi la lenei tulai mai loa Malo, o le a le latou auala e fai e fesoasoani ai i le taimi lenei o le tulaga leaga o le tamaoaiga. Aua o mea nei e nofo ai Malo ma tapena, mea foi lea sa nofo le HRPP ma faaputu tupe. Faatupe mo taimi leaga. A, taimi nei, moomia ai le fesoasoani a le Malo. Lea la ua tulai mai, ia o lea la ua tatou vaai atu, e leai ma se foliga e taumafai e fai se mea e fuafuaga i le mea lea ua tulai mai. Manatua foi le taimi o le Koviti, le vevela o le Koviti, tele o fesoasoani na ave e le HRPP i tagata faipisinisi, tagata fai taavale, pasi, taxi, ia, tulaga faapena e tele ia fesoasoani na ave faipisinisi, tagata lautele, sa ave i ai o le taimi lea. Taimi lenei, o lea ua matua siitia le tau soifuaga maualuga, leai ma se fesoasoani. Aisea? Ona ua leai se tupe. Ia, le gata i lea, ua alu le tupe la lea ua taumafai faamalie le miliona lea. Ia, a o le tupe la lea, se manu ana se, e leai se tupe, tupe la lea lea na manu e aumai e fesoasoani la i le taimi nei. E fesoasoani e tuu ai i lalo le tau o le pusamoa, e fesoasoani e tuu ai i lalo le tau o le penisini, e fesoasoani e sii ai i luga totogi tagata faigaluega. Aua o le mea tonu, o le mea, o le mea tatau ona fai, ua tatau ona sii i luga totogi tagata faigaluega. O le matua solitulafono o le mea lea ua fai e le Malo, o le sii tia maualuga o le tau o le soifuaga, ae le siitia i totogi o tagata faigaluega. Moi lelei. E le o se matua, e le mea le talafeagai. Moi lelei. Manatua foi le isi lea pese na pese mai latou i fafo. Ma te mai loa sii i luga le minimum wage, totogi maualalo. Ma te mai loa sii i luga, fea o i ai? O le taimi lenei. O le taimi lenei, e leai se mea. A o le taimi la lenei, e le gata i le totogi maualalo, a o totogi o tagata faigaluega a le Malo, ua matua mafatia i le taimi lenei. O penefiti e tagata Afai e leai se auala e, afai ua le iloa se, leai se auala ua leva ona fai atu, tele auala e mafai ona fai. Ia, ae le leai se auala e le mafai ona fai e latou. Aua matou te le taua foi le auala, a o lea matou te iloa auala. Ioe. A o le auala faigofie la lea ua matou taua i ai i le taimi lenei, sii totogi o tagata faigaluega a le Malo. Sii totogi o tagata faigaluega uma a le Malo ma tagata faigaluega i tua ia, i fesoasoani i le tau soifuaga lea i Ioe. Ma sii, ma sii ia penefiti o tagata. Penefiti o tagata matua. Ia penefiti a nai tagata matua. Na polomisi ai. O le mea lea, le tupe lea, e matuai tele le avanoa a le Malo e aumai se tupe e kapa i le taimi la lenei, e fesoasoani i tagata lautele. Aua e le tupe la lea na aumai le tupe lea, e matua e penefiti Samoa atoa, penefiti i le itu lenei, o le a toe tuu maualalo i lalo le tau o le pusamoa ma meaai. Aua e leaga o le pusamoa lea ua sii uma tau o mea uma. Ia, tuu i lalo le tau o le penisini. Ia, ma fesoasoani i pisinisi. Tupe la lea e fesoasoani manu e le toe pasia taxi ma pasi. A ave se tausaga atoa aua le pasia, pe na pe tasi le tausaga, e fesoasoani i nai tagata. Ia, ua tatau ona sii totogi o pasi ma taxi. Ua tatau ona sii ma ua matua gaugau lava nai pisinisi i le taimi lenei. O le feoai. E le se talavage ai Toleafoa e mea le tupu. A o le mea foi la malie, e te faalogo i tala a tagata foi ia le, i le auvaivai foi la le FAST lea i Niu Sila ma faapea mai. Ia, e tusa ma le tau o le soifuaga i inei i Niu Sila, tusa lava pusamoa i ina ma i inei. Ia, o se finauga vaivai tele lea finauga Toleafoa. E le faatusa mai Niu Sila ma Ausetalia i Samoa. Aisea? Po o le a le ituaiga galuega e faigaluega ai le tagata Niu Sila, e maua lana tupe e maua lona totogi i le vaiaso, e fia sefulu pusamoa e lava ai. A o i inei ia tatou, ia, e le gafatia e toatele, e oo lava i se pusamoa ua le mafai ona totogi, na maua i le totogi o le isi tagata i le faaiuga o le vaiaso. Ae a faatau foi le pusamoa, o lona uiga ua leai ia ma isi mea e mafai ona faatau, ia po o mea lautele. Le eseesega lena e le mafai ona tatou faatusatusa faapena. Ia te outou ia e lea e tafaalogologo foi i tala nei, ia e vaivai tele lena faatusatusaga e le e leaga o totogi ia te outou tai 20 agai i luga le itula a matou, ia o le mea e fua i le tamaoaiga. Ae sa gafatia la ma leai se pisa tele o matou, leaga sa gafatia le tau o le soifuaga. Sa gafatia le taimi o tulai mai le HRPP. A o le mea moni lava Toleafoa, e faigofie, a na matou i ai i totonu o le taimi lenei, e le o le tau lea o le soifuaga i le taimi lenei. Po o le a le taugata mai fafo, e fetuunai e matou le faiga e fai ai, e i ai auala e fai ai. E auala e fai ai. E le o le tulaga lea. Ma o le mea moni foi, lau ke iloa la ua uma le ta taimi, leaga o lea ua valaau mai le tatou fono lea e fai. Ia lelei. Ia, o le isi, o le mea, le isi tulaga, o le mea lea o le vaalele. O lea o se mea matautia le mea lea ua matou faitau ai nei i le vaiaso nei i le, le, le faamatalaga a le Minisita lea o vaalele. O lea ua faapea ua uma ona totogi le 60 miliona i le lisi ia i kamupani ia tau aumai. A tupe maimau lea ua alu. A toe sau ma lana faaupuga, i le 2 i le 3 tausaga ua toe fai se vaalele o Samoa. O faapefea ona fai lenei ituaiga mea faapenei? A. Ua omai koe tau faafoi a lea koe maga lea tilotilo e moomia le vaalele. Lea ua fai mai 2 3 tausaga toe aumai le vaalele. Lona uiga, ua matua misi atoa lenei faamanuiaga i le taimi lenei. Moe Aemaise la le pagatia o tatou tagata. E i ai le matou, o lau piki mai mai le maliu lea mai nei. Fai mai ua maliu ua le omai isi vaega. O lea ua oso i Australia omai ai. E oso isi Fiti omai ai. O le mo le lava Fiti e oso isi Brisbane omai ai. Oi Ua ua ese le ituaiga mea lea ua tupu. Lea la ua tilotilo nei latou i le mea na avatu ai le fautuaga. Ae ua fai le tulaga lea, ia lea la ua vaai nei i ai. E le mafai ona alofia se vaalele. E le mafai. E toe atu la toe aumai se vaalele, ia toe oo foi tatou i le miliona i le masina e lisi ai le vaalele. A o le vaalele lea na aumai nei e le HRPP, ia, na o le 20,000, 30,000 i le masina. Tala Amerika. Ia, e tai 6 masina ma vaavaai ma sui faapeni. E oo foi taimi e sifi ai le lisi i luga, ua matua lava le tupe e faagaoioi ma alu ai le vaalele, aemaise o le nai o tagata feoai mai. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai nei le tatou atunuu, ma le tau o le soifuaga ma le faigata o i ai. Ia, se tatou vaavaai pea i ai. Tatou vaavaai pea i ai i tulaga na lea ua pese suiga. Ia, o suiga la lea tou finagalo. Lea ua tatou vaavaai. Ia, ae ui i lea, faafetai Toleafoa. Faafetai mo le tavanoa i lenei aso. Le a maua foi se isi, toe maua foi se avanoa i se isi aso lata mai. Ia, ae faafetai lava fiafia foi mo le talanoaga i lenei taeao ma le faaaloalo lava. Manuia tele ia galuega o totoe i lenei aso, ia aemaise foi le au faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, taua le tatou talatalanoa, avatu foi le matou pitolaau, ia ona fai lava lea o lau faamasinoga. Ae faamalo faafetai i le tou agalelei ma le tou lagolago mai ma le tou faufautua mai i so o se itu. Ia, ae tatou talanoa pea, ae le i oo foi i le tatou fono lea i le aso 25 o Aokuso, le aso Tofi o le vaiaso fou. Ae manuia tele lenei aso Toleafoa, afioga i le Faasina, alofa atu foi ia Ainuu ma le tatou aiga i Taiti. Malo, ia o le agaga lena e tasi, ia o le faamanuiaga foi lena a le tatou vasega, aemaise foi le au lagolago i le HRPP, le mamalu o le atunuu ua maua mai lau faatatalanoaga lea le Pule, ia manuia lava lenei aso. E talitonuga, maua foi si tatou taeao i luma atu, ia lea tatou toe feiloai foi le alofa o le Atua i le Aso Sa pe a oo atu ai sou soifua ma so matou ola. A lenei taimi, faafetai tele mo le faaavanoaina o lou taimi, faafetai foi mo le update mai o tatou i Petesa, ae manuia lava lenei aso, soifua ia lau Afioga i le Hero. Ia, soifua ia, faafetai Toleafoa. Tai lava. Ia, na outou faafofoga mai o faatatalanoaina le tatou hero ia Lealailepule, ia ma e tasi lava le tatou hero o lo o i ai, ma e tasi lava, ma e tasi lava. Ia, ma le Lealailepule pei o tatou silafia, ia, o ia lea o se tasi foi o finale o tagata fai polokiki, e finau ma finau, tatou iloa e finau i totonu o le Palemene, toe finau i fafo ma le Palemene. Ona o le a? Ona o le alofa i aiga, le alofa ia Samoa. Ia, tatou a mo le talosaga, ia, manatua lea le pule i tou tatalo. O lenei tama e le faailogaina lava se isi, tele o le taimi e talatalanoa ai, ia, faafetai foi i le faamanoa mai lona taimi tatou te talatalanoa ai, Ia o ia foi se tasi ua i ai le faauuga a le Atua i nei mea o polokiki, finauina le polokiki moni ma le faamaoni. Ia a o lea la tatou o se pese lea o le viiga o le Atua, a maea loa lea, sau loa tatou talafou mai le atatanoa i le tesa, ia ona tatou faamavae loa mo lenei aso. Maea, ma se pese lena o le viiga o le Atua faamolemole. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali o puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei taupipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika Sui faipule uma o le HRPP malo tautua E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia I le paʻu fua sina taua o lotou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lotou tautiga Samoa tulai mai se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea ae viia i le matai Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai lo tatou sa Le HRPP Alo ia i ou faiva. Vai o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Tulai mai tatou taimi ua toe 20 minute ona ta lea le itula e 9 i Sini i Ausetalia nei. Ia e usi mai le faafofoga o tatou talafou ia ua uma ona tapenaina e le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia aua foi le faafofogaaga o si o tatou atunuu. E usi mai le faafofoga. I lenei foi taeao tatou talafou mai Samoa, auina atu lea i le lagolago Natives Events and Harriage ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sagalele Complex, 2487 2474 po o le 768 0884, email hcataolotoi@gmail.com. Pulea lea ma galueia le Susuga foi ia Tuilaepa ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. Talofa foi ia Miki Edwards ma le au lagolago uma lava le Blue Hearts ma le Pone Ausetalia. Tatou tala o lenei taeao. Ua oo mai nei se lapataiga malosi mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia matuai ave le faaeteetega tele i tinā, tamā, ia ma matua ma tagata uma o le atunuu aemaise lava i latou i pepe faatoa faananau, fanau agai mai le tasi o le tausaga i le 4 tausaga le matutua. I le pipisi tele ai o le faamai o le chicken pox ma le malosi o le fiva i le tele o fanau iti. A o faapea ona malosi le flu lea lava e oso i vaitaimi lenei i le atunuu. I le suesuega lata mai e pei ona faaalia le Matagaluega o lo o iloa ai e toatele ua auina atu i le falemai tele i Motootua, falemai faaitumalo, falemai tumaoti ma fomai tumaoti taitoatasi, ma ua toatele aemaise le fanau iti o lo o sii mai atu ma taofia. O le tele lava o auga o le fiva ma le chicken pox lea o lo o pepesi nei, ua toatele tamaiti pepe ua aafia ai, ae o lo o mataituina pea le malosi o le ogaoga o auga i tamaiti laiti. Taua e se tamaitai fomai tumaoti Esme Ariong, o le tele lava o tamaiti o lo o avatu i lana falemai o tamaiti ua maua i le faamai o le chicken pox. O le oso mai o pou ia ma avea ma papala pe a sua po o le eczema. O le eczema lea e poua ma papala ai tino ma tiga ma e fautuaina e Esme matua ina ia malu puipuia ia i tamaiti i o latou pou ma papala mai lago ma faamamā uma nofoaga o lo o tausia ai le fanau. O le toe tatalaina o femalagaaiga faava-o-Malo o lo o faapolepole i ai ia le soifua maloloina o le lalolagi ona o faamai pipisi nei i le taimi ua tatala ai tuaoi tele o atunuu. Tuuaia le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi i se faaiuga a le Fofoga Fetalai o le Palemene, Papalii Lio Taeo Masepau i lona auai i faigamalaga e taitai o Samoa Tutoatasi i le motu o Amerika Samoa i le masina na tea nei. Saunoa Tuilaepa o se tulaga ese lea na faia e le Fofoga Fetalai i le auai atu i lea faigamalaga ona ua tulai mai ai le feteenai o itu faafeagai o le faigamalo a Samoa ma ua faaalia ai le felasa'i o pulega a itu tauagai o le faigamalo aemaise ai o le faamatala mai e le Tulafono Faavae e lē feāiāa'i itutino e tolu o le Malo o Samoa i le Faamasinoga ma le Palemene po o le Palemene ma le Palemia ma lana Kapeneta atoa ai ma le Ao o le Malo. O le Fofoga Fetalai e taitaia le Palemene, o Satiu e taitaia le Faamasinoga, a o Fiame e taitaia le Faigamalo i lalo o le faamalumaluga a le Ao o le Malo Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua. ma e le tatau ona feāiāaʻi o le tauaveina ma le faatinoina o a latou tofiga. Mo le toeitiiti atoa le 40 tausaga o lo o faafoe mai e le HRPP i le Faigamalo a Samoa, e le i tulai muamua mai lea tulaga. O le alu fua lava o le Fofoga Fetalai i talaga auala ia ma atinae a le Malo pe o ni malaga, a o lea ua faataunuu e le Malo ua i ai nei ina ua tulai mai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na saunoa ai le Alii Minisita ia Olo Fiti Vaai, o le faiga fou o le a i ai, e le mulimuli latou i faiga faavae a le HRPP, a e o uma Minisita e auai i le talaina o atinae i nuu ma afioaga i tua na tigaina ai nuu ma afioaga, ae o le FAST, na o le Minisita lava e patino i ai le atinae e alu i ai e faia se upu mo le Malo. Ma o lea ua i ai se suiga tele i lea mau a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le tuuaiga a Tuilaepa i le auai atu i le talaina o atinae e i ai auala galue o nuu ma afioaga na saunoa ai Papalii Lio Taeo Masepau na faapea mai ai le Fofoga Fetalai e tatau iā Tuilaepa ona tau atu iā te ia pe o fea na ia iloa ai na alu i se tatalaga atinae. Ua filifilia nei e le Faigamalo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ni tamalii se toatolu, toafa, sa tauave i le faiga tauva i le faiga palota tele a Samoa i le 2021 i le fua a le Vaega Faaupufai a Faatonu po o sui o le Komiti i nisi o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Pei ona saunoa le Minisita o le Matagaluega o Faamasinoga ma le Puleaina o Faamasinoga, Matamua Seumanu Vasati Pulufana, o le Afioga Sala Vaimuli Vaimuli le Lua, lea sa avea ma Minisita o le Kapeneta i le Faigamalo le HRPP, ua tofia i le Komiti Faatonu o le Pulega o Uafu po o le Samoa Ports Authority. O le Afioga Papalii Panoa Moala ua tofiaina i le Komiti Faatonu a le NPF, ae o le Tofa Fata Ryan Schuster ua tofia e avea ma le sui o le Komiti Faatonu o le Pulega o Taaloga ma Malae Taalo, le Samoa Sports Facilities. E pei ona silafia, o Salavaivili sa avea o se Minisita o le Soifua Maloloina i le 1991 1996. O le Susuga a Papalii Moala sa avea ma Pule Sili o le Ofisa o le NPF, le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata Samoa. Ae o Fata Ryan o se tagata faipisinisi sa avea foi ma taitaimalaga a le aulakapī a le Manu Samoa. O le isi foi filifiliga na faia o le filifiliaina lea o Leota Kapeneta Perelini lea na avea o se sui o le Komiti Fono Faatonu o le Matagaluega o Felauaiga ma Galuega Tetele. O Leota sa galue muamua o se pule lagolago i le Matagaluega o Felauaiga o le Laueleele. Sa masani ona filifili mai sui o Komiti Faatonu ua iu ma pasi i le ofisa na faavaeina e le HRPP e aoaoina ai ma toleni ai ia sui o Komiti i le aoga e aoaoina ai tulaga faagaoioiga o pisinisi ina ia malamalama lelei ai nei sui o Komiti i a latou matafaioi i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga ma Pisinisi Tumaoti a le Malo. O se talosaga mai le Malo o Amerika Samoa e toe tatala le malae vaalele i Fagalii ona e faigofie mo i latou mai le motu o Fiafiaga. Ua uunaia malosi ai pea le Malo o Samoa e toe tatalaina le malae vaalele i Fagalii. O le malae vaalele i Fagalii na tapunia e le Faigamalo a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ona o le lē saogalemu o Fagalii i le puupuu tele o le malae vaalele. I le fesili i le Afioga i le Minisita ia Olo Fiti Vaai i le saogalemu o le malae vaalele na mafua ai ona tapunia e le Faigamalo talu ai, na saunoa ai Olo, o lo o talia i le taimi nei se lipoti mo lea galuega ma lea vaega, ae o le vaega o le saogalemu, ae mo le taimi nei, o lo o agai lava ia le pepa taulai o le vaai i tapenaga o le toe tatalaina o le malae vaalele i Fagalii. Ua le gata i le faafaigofieina o le femalagaaiga a Amerika Samoa, ae o alamanuia foi e maua mai ai a Samoa i i ana tagata e malaga atu ma toe foi mai mai faatauga e fia faia mai ai. Le maea ai o le taimi nei ona toe tapena ese mai ai i Fagalii se isi vaega o taavale a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui lea sa faaautu i lea fanua a latou gaioiga. Tala faaiu, faaalia le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa le Atinu'u Wayne Sooialo o le a totogi uma pea totogi o tagata faigaluega a le Samoa Airways lea sa faigaluega pea a o faagasolo faaletonu o le tapunia o Samoa i le faamai o le Koviti-19. Saunoa le Atinu'u ua i ai le faamoemoe o le a aitalafu mai se seleni mai le isi faalapotopotoga tumaoti a le Malo, le UCAS, e faatino ai lea faaiuga. O lea foi faamoemoe e pei ona faaopoopo e le alii Minisita, o le a faatoa amata ona totogi mai mo le tausaga e 2021 ae le o le 2020 pei ona sa finauina e tagata faigaluega. O le taimi nei, e na o le lua vaalele laiti e lua o lo o faaaogaina le kamupani vaalele a le Samoa Airways ina ua faia le faaiuga a le Malo e toe faafoi le vaalele 737-800 lea na taumafai le faigamalo a le HRPP e aumaia e faaaoga. O le leai la o se vaalele mo faigamalaga faava-malo i atunuu e i ai Niu Sila ma Ausetalia, ua matuai siitia maualuga ai le pasese e malaga ai o tatou tagata i Niu Sila ma Ausetalia. Tala na mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai. Manu tele le fuafuaga le tatou atunuu i lenei aso, ae faasoifua ia. Ia, o tatou tala fou lena ma tapenaina foi e le Afioga i le Atatanoa Tisa, ia e faamalulu atu foi o Atatanoa, ia o lo o faapena ona pisi lava ia tulaga foi pei ona faalauiloa atu, ia o si ona alo ua faamanuiaina, ia tulaga foi faaloia, ia o nei o lona aso lea e tu ai luma o le Faamasinoga aloaia, ia faapena ona latou ma nisi foi alo o le atunuu e toalima i latou. Ia e momoli atu ai foi le faamanuiaga i le tatou polokalame i le afafine faapea foi le Afioga i le Tusitala ia Atatanoa Tesa, ia o fua vaaia ia o le alofa ma le agalelei o le Atua i le tatou mafutaga. I nisi foi o tatou faapena ona faamanuiaina outou alo ma outou fanau e le o loa atu le tatou polokalame, ia faamanuia le Atua ia aveave le taleni, avea i latou ma taitai o le tatou atunuu, taitai o aiga, taitai ekalesia mo le lumanai. Nai faasilasilaga ia manu e le i uma le tatou polokalame i lenei aso, ia le tatou polokalame masani foi ma le Afioga i le Professor i le Aso Toonai, ia sosoo ai foi ma le tatou polokalame, aemaise foi le Afioga i le Papa Stui po o le Afioga foi i le Taitai Sili i le Aso Sa. Tatou i Amerika Samoa, mafai ona maua mai le tatou polokalame, faafesootai ma Kerita Smith i le 258 8157, Ia, 258 8157, ia o Makerita e faafesootai ai tatou i Amerika Samoa faapena foi ia Roma, Vai o le Ola Leifi, ia o le numela e 272 1709. 272 1709, ia o numela na e lua i tamaitai sa ia e toalua, e faapena ona valaau ai tatou i tatou motu o fiafiaga, ia le motu o Salaia, ia le motu foi o Tutuila, le motu i Sasae e pei ona lausilafia ai e le mamalu o le lalolagi atoa, ia faafesootai ia Margarita Smith mafuaaga, ia, i ai tulaga o le meaalofa moni mai meaalofa mo tatou faamasinoga, ia aemaise foi tatou lulu o lo o faasavali, ia e faapena ona faafesootai foi e maua ai le tatou sootaga, e maua ai se fesoasoani foi, ia aemaise foi outou o lo o fia momoli ni tou fesoasoani i o i le tatou HRPP po o le tatou Ofisa Tutotonu i Petesa, ia faafesootai ia ia tinā ia e toalua po o tamaitai ia e toalua, e faapena ona maua se malamalamaaga lelei a tulaga tatou uma lava ia i o i Amerika Samoa. O isi o tatou faasilasilaga ia, o tatou i Kuiniselani o lo o i ai le tatou mafutaga ia Katrina ma faapea foi le fetalaiga ia Lapa, Kolisi Leota, ia faafesootai le numera lea, o le 0452 149 072, ni au pepa lulu po o ni au pepa foi nale o lo o le maua se tatou fesootaiga, ina e latalata ifo le fetalaiga ia Lapa, 0452 149 072. Le isi mea, faamalamalama atu ia i tatou, O tatou pepa uma lava o lo o faapena tou laulau i luga o le tatou polokalame, le susuga ia ANU, po o le Afioga foi i le Tausala, le Tamaitai o le Maota, e o pepa uma na o lo o faapena ona avatu e Toleafoa, ia ma, ma tusitusi i lalo e tatou. A o pepa uma lava e faaui atu i isi vaega ia a tatou le HRPP, i o i Queensland ia, ia, ia Lapa Leota, ia faapea foi tatou i Finale i Melipone, ia le fetalaiga, ia fetalaiga ia Namulauulu, a Isaia faapea foi ia tamaitai Trish i le latou foi vaega, ia po o le Blue Heart foi le Tofa ia Asiata, ia, po o le taupou foi polokalame i le tamaitai ia Miti Edwards, ia, a faapea o pepa uma la e ave i o, ia, e i ai lava le taimi e faasalalau mai luga o le tatou polokalame, ae le mafai ona faasalalau e le tatou polokalame ona e fefe Toleafoa ne i sese se mea ae le i alu atu i le tatou polokalame. O pepa uma lava e alu atu i le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e tolaulau atu pea ma finale e tatou. A o pepa o la e ui atu i nisi itu finale, Ia, e i ai lava le taimi o latou, atonu e sau foi le latou taitai, ia faaleo mai, ae palaai Toleafoa e faaleo se mea, ae te i ua sese. Ia, o le tulaga lena e faamanino atu ai. Ia, e le faapea la ua faatau lou pepa i o ona e mafaufau lea o le a faalau atu e Toleafoa ma NU, e le mafai. Seiloga lava e sau le taitai o lena vaega, ia, e faapena ona maua lea le avanoa e faalau ai tatou pepa na. A o pepa lava ia e avatu, o tusi lulu lava e avatu i le Maota o Samoa, O tusi liulua lava na lea e lau atu ia tatou. Ia, pei ona outou silasila mai ua le atoa foi le tatou mafutaga e le o auai mai le Afioga i le Tamaitai o le Maota ona o tuatuagia foi faale-aiga. Ia, o lea tatou te tatalo, ia atonu i se taimi, o le a ou le polomisi atu po o afea, ia, a le o le vaiaso lea, ia le po o taeao, ia po o le Aso Toonai, ia po o le Aso Sa foi. Ia a leai, ua tatou feiloai ma le tamaitai o le Maota i le vaiaso lea. A o lea o le a ou taumafai e fai uma le laptop finale, ia e alu le tatou vaalele i le Aso Sa, tatou vaalele e alu i le Aso Sa, ia o le a gofo i inei Toleafoa i le Aso Toonai atoa e fika lelei ma tusi lelei ma faamau lelei, ia ma faalau atu i le Aso Toonai, faalau atu i le Aso Sa, ona lele ai foi lea o le tatou vaa. Ia, pei o le tulaga lena ia, aua ne i popole, o le tatou malaga e alu lava i Petesa i vaiaso uma se i faaoo le taimi e alu ai le tatou vaa mulimuli. O le tatou le vaa mulimuli, o le vaa lena e alu e Toleafoa, e alu ma ave tatou lesitala. Ia, e i ai foi se isi e toe fitiitie i lena taimi, e mafai ona toe oso i luga. O le tatou vaa e tatala lava. Tusa foi lena malaga i le vaa muamua ma le lua, e mafai foi ona toe maua lou avanoa. E se tautaugofie lava e momoli atu ai lou support ma lou alofa pei ona tatou talatalanoa ai i le aso nei ma le Afioga i le Hero o le tatou polokalame, e manaomia lava le tatou fesoasoani, ia le tatou matugaʻafa foi i lenei aso, ia faapena ia tatou finauina le amiotonu o le Atua e ala i le tatou polokalame. A o lenei taimi, o le a foi se upu ua le tautamalii, ua tautala ai Toleafoa, ia faapena ona lafo i nuu le aina. O na fale tele e matua atu ai fale o nei, o lagona ia e avatu, ia, e manatu, ia outou lava o lo o i ai le tofamamao ma le toga loto e magalo ai se leo o le tatou polokalame. Ae alofa tele tele, faafetai tele, faamanuia le Atua ia te outou tama ma tina matua, ia mea masani aua ne i galo outou vai i vatu o le fomai, ia tatou foi, ia aua, aua ne i, e le ita la leai se tatou polokalame i le aso taeao, famalolo lou mafaufau i le aso taeao, ia toe alu foi lea o le tatou polokalame i le Aso Toonai. Ia lenei taimi, ia faasoifua ia le mamalu o le atunuu. Ua.